Wanito, White Army, Shabab Lɔw Nuɔr, Juya Kumɛ, Jabal Jinubia, ti jɛn bä kɛl, ti wi̱cdiɛn ŋuan diɔk, ca Juya Lɔw Nuɔr, East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, ti bamnikiɛn diaal, kor biɛli kodia, ca nhialikiɛn diaal, ca Juya Lɔw Nuɔr, nɔmɔ mi dan, larɛ Ŋundɛŋ, weth mi te Lɔw, lenyɛ rol mac, Lɔw la rɛy di pi̱w, Lɔw la rɛy di cäŋ, Lɔw la rɛy di cäŋ, Lɔw la rɛy di pi̱w. Nuɔr kä ŋuan diaal, nyanyɛ kɛɛliw, shabab Tharjali, shabab Gojam, shabab Bentiu, shabab Gojam, Juya Kumɛ, Jabal Jinubia, ti jɛn bä kɛl, ti wi̱cdiɛn ŋuan diɔk, ca Juya Gojam, East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, ti bamnikiɛn diaal, kor biɛli kodia, ca nhiali kodia, ca Juya Gojam, nɔmɔ mi dan, larɛ Ŋundɛŋ, i̱ kɛn jiɛ wa, ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuɔr, mäni guɛy wa, ti tuɔɔk ni wi̱i̱ Nuɔr, Nuɔr la Juya pi̱w, Nuɔr la rɛy di cäŋ, Nuɔr la rɛy di cäŋ, Nuɔr la Juya pi̱w. Nuɔr kä ŋuan diaal, nyanyɛ kɛɛliw, shabab Jizira, shabab Fangak, shabab Ayod, shabab Fangak, Juya Kumɛ, Jabal Jinubia, ti jɛn bä kɛl, ti wi̱cdiɛn ŋuan diɔk, ca Juya Fangak, East Africa, wi̱i̱ kɛ da̱ŋ wäl, jiecdɛ kɛɛliw, ti bamnikiɛn diaal, kor biɛli kodia, ca nhiali kodia, ca Juya Fangak, nɔmɔ mi dan, larɛ Ŋundɛŋ, la kɛn gawä, thiek kɛn ɛ la, kɛn diaal te. It's fine. I'm good. Please, mi lo rɔɔdɛ, bi cɔl ŋä mi ci show kulɛ ciɛ mi tuur. I'm coming, Mom. Go sit down, watch, watch. Nɔmɔ mi dan, larɛ Ŋundɛŋ, wi̱i̱ ki̱i̱r ɛn ɛ duany ba kok kɛ yan piny. Nuɔr la Juya pi̱w, Nuɔr la rɛy di cäŋ, Nuɔr la rɛy di cäŋ, Nuɔr la Juya pi̱w. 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 Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you, ciaŋ muc kɛ thɔm. Cä yɛ jiɔ cäŋ dan di, cä yɛ ner yɛn Nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gua̱thnikun diaal tiathin. Cä yɛ ner kä Uganda, cä yɛ ner kä Kenya, cä yɛ ner kä Ethiopia, cä yɛ ner kä Libya, cä yɛ ner kä Trablus, cä yɛ ner kä Europe, kä cä yɛ ner kä America kä cäŋ däär, kä cä yɛ ner kä South Sudan, kä thiaŋ kɛ kɛ ɣɔw war. Cä yɛ ner kä Australia, kɛ ɣɔw war, cä yɛ ner yɛn diaal, cä yɛ lɛr kɛ malɛ. Dɔ̱ŋ wäär mi di̱i̱t kä Australia, thaa wäär rɛwnä, kɛnɛ thaa kɛɛlä kɛ thaa rɛwnä kä Australia. Thaban na diaal tekɛ jiɛn ɛ kula liɛp guic kɛ ɣöö ɛŋu mi tekɛ change. Niɛn cɛ ku payda kɛ kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä nɛn ji̱ South Sudan. Niɛn cɛ payda kɛ ɣöö go̱n anɛ change kä te ti ŋuan ti liɛŋ kɛ. Ti la go̱n a dee na kɛ bä liŋ kɛ gua̱thkiɛn, ti kɛ liŋ kɛ piny. But mi ci kɛ bä liŋ kɛ media ba kɛ bä proof kä ji̱. Ɛ media wä ti̱ti̱ ɛ cikɛ tuɔɔk. Cɛ ner yɛn diaal ɛ ŋän dämuɔɔr rundɛ tɔɔndu, kä motivation and awareness. Okay, I go get you. Can you be quiet? Okay. Ɛ jɛ nɔ cɛ ni yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lɛr kɛ mal ɛ gua̱th ni kun diaal tiathin. First year mɛ la ŋa̱c jɛ ni ciaŋ ɣöö la ba raar kɛ gua̱a̱ mi tɔt ci bi la gua̱a̱ mi di̱i̱t. Kä la ba bi la ni ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔ kä ɛŋu mi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ji̱ ram ɛ biɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä ɛŋu mi tuɔɔk. Jɛ na la ben ŋa̱raar ɛ bi bɛ la ti kɔn in ti bi tuɔɔk kɛ ti kɔn in ci tuɔɔk kɛ rum yi kɛ go̱r. Bikɛ jiɛ la bi kɔn in ya. Okay, I'll get your food. Okay, just be quiet. Sit. Yeah, be quiet. Let me speak, okay? Thank you. Ɛnɔnɔ, ɛ kɛn kɔ la baba la riɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw la bi raar kɛ mi nan tëë nɛɛku. Ci bum ni ɣöö bä rɔɔdɛ wä moc kɛ biɛt ɛ pany bä rɔ canɛ rɛ cieŋ bä rɔɔdɛ wä cuk kä bä mi lel kä bä mi lel ba kul ŋa̱cdɛn tuaŋ ba bä ruac bä rɔ wä yiɛn kär fit kɛ loth kɛ ŋu. Cɛŋ kɛn kɔn ba ŋäc jakä wä nɛnɛ bä mi latdɛ bɛ la thuɔ̱k. Mi latdɛ bɛ la thuɔ̱k cäŋ latdɛ jɛ, karɔ cuk kɛ karɔ lɛl di kɛ karɔ rial kɛ di kɛ lat ni mi thuɔ̱k ba nɛn ɛ wä thuɔ̱k ni lat kɛ. Kɛ bi raan ɛ wä käp ɛ wä kään kɛ jɛ. Ŋän go̱o̱dɛ mɛ kään kɛ ji̱. Go̱o̱dɛ mɛ bi rial rɔɔdu kä. I don't need nothing from you. I need you to be safe. Go̱o̱dɛ mɛ bi gɔaa kä bi ŋɔaa bi kɛ liŋ. Banɛ ko, banɛ wä nhiam, banɛ kulɛ wä kä news kɛl kɛl. Cäŋ dan cɛ ji̱ nɛnɛ, wut in cɔalɛ Kiir Mayardit, tɛkɛ juey, cɛ muɔ̱n kä Majlis al Wazara, kä mi cɔal nɛ kɔn Minister of Council, cɛ muɔ̱n thi̱n, ca naŋ cäŋ. Kä puɔ̱nydɛ ŋut ɛ bɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath cuɔ gaak, kä tha̱a̱ŋ mɛ te ji̱ wee cɛ la thuɔ̱k nɔnɔ ba gaak ji̱ Jubɛ, kä bi na ruac thi̱n ba ben thi̱n kɛl kɛl. Tanɛ kɛ nɛ kɔn ti kueth kä social media, thi̱n pal nɛ kɛ, tanɛ kɛ nɛ kɔn ti cuɔm kɛ na ca bi yɛn a luɔ̱ny cäŋ bä ruac thi̱n, kɛn guath daŋ, diɔk ɛ tɔ, kɛn kɔn bä ruac thi̱n kɛ news bä la riɛk kä bɛ la news. First, kɛ bɛ proof kɛ ba proof kɛ yɛ wä wut in cɔalɛ Kiir Mayardit, ɛ cɛ dä. Cɛ lar ŋän, ɛ wä Kiir ɛ cɛ dä, lar ji̱ ciendɛ. Ci ji̱ ciendɛ ku pay bɛ raar ɛn wä Kiir cɛ dä, dhalɛ ni jal, kä dhalɛ ni ruac kɛ naath cɛ dä Kiir. Lar ji̱ ciendɛ, cikɛ ku pay bɛ raar, ji̱ dhɔaar Kiir, kɛ wä Kiir ɛ cɛ dä. Ci däman thudɛ, cɛ bɛ raar kɛ jɛ. Ji̱ ram mi liŋ thok ja̱a̱nä, mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bi lar dee kui̱ thok ja̱a̱nä. Mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bi lar kui̱ thok ja̱a̱nä. Kä mi ŋi̱i̱ thok ja̱a̱nä, bi ku wäŋ a kɛɛl. Mi ŋi̱i̱ thok ja̱a̱nä, bi ku wäŋ a kɛɛl. Kä mi kui̱ thok ja̱a̱nä, bɛ explain kä ji̱ ɛn ɣöö ɛŋu mi lar kɛ ɛ däman thudɛ ni Gorgori. Nɛnɛ ɛ däman thu Kiir. Bia jɛ liŋ. And all protocol to attend. Wek a cɛ liŋ, wek a cɛ muɔɔr ben ci wek kɛ ben. Ba family kin ba ben wä share. On behalf. Ŋän ba kɛ kui̱ family kä ba kɛ ɣöö banɛ ruac in tiaw wanɛ banɛ kɛ bɛ nyua. Bɛ yɛ bä lar nyin family kä, kɛ ɣöö banɛ kɛ bɛ nyua, ɛ ɣöö ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä family diɛn la family Kiir la bɛ wä ciëndiɛn. Ŋu mɛ lɛ rɔ cäŋ ciëndiɛn. Ba kɛ ŋän Gorgori kɛ ɣöö ba yɛ bä lar ɣöö nɛnɛ, ɛ ŋu mɛ lɛ rɔ dhɔr Kiir. Of the president. Kiir Mayardit. Yɛn tɔ wä ni mi tɛn a ci ran kan kɔ kɛ wee. Ba piɛ dun bɛ tin tɔ wan. So a bun ku jala kɔc tɛ tɛn ku diaal ni tɛ piny. A ci a kul kin. In jɔl Kiir ti yɛ. Kiir, kä ram rɛ pal kä nyuur mä di̱i̱t mä cɛ kɛnɛ mɛ cɛ ya nyuur thi̱n. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal ɛmɛ ya nyuurä Kiir cɛ dee mɛ rɛ pal. Kiir la bɛ gua̱th ti diaal ɛ ti la nyuur yɛn thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ ti kɛ nyuurä di̱i̱t ɛmɛ ci nyuur kɛ yɛn ɛ. Kiir, bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ, puɔ̱nydɛ yɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ba bɛ lar jɛ yɛ kɛ ɣöö Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ, ba bɛ lar ŋän Gorgori mɛ kɛ ɣöö Kiir bɛc puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛc puɔ̱ny Kiir. Cɛ jɛ tuɔk kɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ juey mi di̱i̱t mi te ni mɛ ciɛ käp, tɛ juey la tɛ thi̱n la käp ɛna. But mi nan in ci Kiir käp, ɛ pɛn ɛ ci kɔn pɛn kɛ jɛ te yɛɛrä. Lar jɛn Gorgori wu, ɛ ruac Gorgori. Ɛ jɛn Gorgori. Kiir, ɛ wä cɛ kɔn pɛn te yɛɛrä, ɛ jɛ nan in ciɛ dä ɛlɔ̱ŋ. Cuɔr a but ɛ Kiir tɛ juey mi di̱i̱t ɛ puc, lakin mi ciɛ dä, ɛ wä cɛ kɔn pɛn te yɛɛrä. Lar Gorgori nɔ wu. Ini ci jor. Kuna jɔ yi na ni ali tim kun dum lo ni min tɛn de cɔ ko a ci ni wi reti. So, e diɛ na ina lo sabab. Kuɛ tiɛɛl ɛ kɛn. Ëë riɛk kɛ lam ba rɔɔk bi raan i̱ kat yiëë Junub tɛm. Cip bi lul ɛ dee. Cal kɛ tɛɛl. Kiir thilɛ mɛ ciɛ ŋɔŋ alɔŋ mɛ ŋɔŋ jɛ mɛ ci bɛy puɔ̱nydɛ ɛn tädi pa̱ny kä ŋɔŋ Kiir ɛn tädi. Ɛ pɛn te yärä mɛ ci kɔ pɛn jɛ te yärä. Kä yɛn na ŋä yɛn ɛ ɣöö ci cɛ dee kän thi raan juey wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ti raan kɛ juey, but pɛn ɛ ci pɛn kɛ Kiir kɛ te yär. Ɛ jɛ nan in ci Kiir cɛ dä cɛ töl kä cɛ moc kɛ buɔt kä jɛ in Kiir puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lɔŋ. Yɛn bia jɛ ŋa̱c in pɛn te yärä ci dee mɛr pɛn te yärä kä ji̱ jal ɛ puɔl puɔ̱nydu. Ɛn la dee jɛn go̱rgo̱r in ɛ kuën ruɛk kuan kuën go̱rgo̱r kɛ thok ja̱a̱n ɛ wu. Ci dee mɛr pɛn te yärä kä dee puɔ̱nydu dee rɛ pual lɔŋ cieŋ ɛn ɛ gärä mɛ pɛn te yärä kä luny kä kɔn. Ɛn ɛ jɛ ruɔk Kiir ɛ jɛn ɛ Kiir ram ɛ bum kɛ ɣöö te Kuoth kɛ jɛ kɛɛl ɛ jɛn kulɛ ŋor jɛ lɛ kɔn kɛɛl kucɛ pɛn kɛ te yär. Ɛ mɔc kual ɛ moc duɔr explain go̱rgo̱r ŋä ruac jɛ te pɛ ruac ni go̱rgo̱r ci ruac ni dee tuaŋ bä kulɛ ca ni ruac. Wa kɛ Doctor John. Ku jɔl a Kiir a wun survive. Kɛ ɣɛn, this forum, yɛ jiam wä kiri tɛn. A lɛ di ci kɛ lɛ bi luny kɛ. Yɛn kan ca piŋ wä luwa ci miɛ kɔn. Mana nyan gay kɔn mana yɛn lial. Mana pa ni ma duni. Ma hu ma. Ŋän mɛ kualɛ ben wä ni mɛ ba bä lar jɛ yɛ wä Kiir, Kiir cu jɛ lɔŋ. Ba bä lar yɛ wä Kiir cu jɛ lɔŋ. Take it. Take it, let me talk, okay? Ba bä lar yɛ wä Kiir cu jɛ lɔŋ. Kiir cu jɛ, ba kɛ luar ŋän go̱rgo̱r wä Kiir cu jɛ. Yɛn ciɛ marä diaal, ciɛ tuaydä, amäni ciɛ tuaynä Kiir, amäni gaat Kiir, kɔn cak wä lar kɛ bakɔ bä lar yɛ wä nɛnɛ Kiir cu jɛ lɔŋ. Ɛ ci riaak kɔn kɔn. Ku ben man wa ma da cari. A ci bɛ riaak yɛ. Kɛ successive issues kɛ ci rɔ loy kɛ ben. A ci rɔ kɛ ben. A ci ma tok a bi nhiali yɛl cɛ ben. Nhiali. Takɔ kɛ nɛy ti ŋuan ti yiëëdiɛn jiɛn dhɔr Kiir, dhɔra kɔn cieŋ Kiir kɛ cieŋ tuay Kiir, nɛy ti ŋuan ci yiëëdiɛn jiɛn dhɔra. Wait. Nɛy ti ŋuan ci yiëëdiɛn jiɛn dhɔra kɔn cieŋ mana Kiir. Lakin min bɛc ɛlɔŋ kä min te thin ɛlɔŋ. Okay, let me do. Min ci bɛc ɛlɔŋ kä kɔ, ɛ kui̱ kä wä nɛnɛ, Kiir ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛc ɛlɔŋ. Ɛ jɛn ɛnɔ, kä kɔn ciɛ manɛ Kiir. Iran cɔl Iran ciɛ bul lueth ɛn wulä. Lä raan dɛ ni nhial in gam yɛ puɔ̱. Gam yɛ. Kɛ nhial in mɛ puk wa gam wä puɔ̱. Ku duk ku rɔ dee lo̱o̱ bi nhial in yak kɛ duk ku yɛ bɛn a lueth in ŋɛn dhil yök kɛ ni. Ɛ lueth thal. Ɛ jɛn ɛ buɔ̱m la tɛɛ Kuoth kä ŋɔa diaal tekɛ Kuoth. Mi Kuoth ɛ ca walɛ mɛ bi lo̱c jɔw kɛ bi jiɛɛn. Diri wä ca idɛ luɔ̱ŋ ɛ kap. Mi Kuoth ɛ ca bi li̱w ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ di li̱w ca idɛ luɔ̱ŋ ɛ kap. Ŋɔa diaal buɔ̱m tɛɛ Kuoth. Ŋɔa diaal no̱o̱ŋ ɛ Kuoth. Kä ɣöö bi raan jiɛɛn bä lär nɛ Kuoth. Ɣöö bi rɔ nyɔk lo̱c jal bi rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn lär nɛ Kuoth. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi tɛm bi tuɔɔk puɔ̱nydu lär nɛ Kuoth. So mɛ bɛ tɛm bi tuɔɔk kɛ bɛ tɛm ɛ di̱i̱t mɛ bi tuɔɔk kä jɛ. Kɛ bɛ tɛm mɛ bi tuɔɔk kiɛ lär nɛ Kuoth. So kɔn pal nɛ ni Kuoth Nhialic kɛ cal jɛ Nhialic jɛ kɛn Kuoth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɔn pal nɛ ni Kuoth. Ko ɛn kaitɛn ɛn from Christian based family. Ɛn family da Christian. Wɛn ya la yɔk kɛ lun. Mɛ ba ni ciënda, ruac kɔn ni ciënda, ba ruac cieŋ, ruac nani ci tuɔɔk a kɔ cieŋ kɛ kui̱ Kiɛɛr, a jɛ ni ba lan ni jɛ ŋän gɔrgɔri. Ruac nani buɔ̱m min di̱i̱t te cieŋ riek in te kɔ cieŋ, ba lan ni jɛ. Ko jɛn ca ja ko bä ruac ji̱ cieŋ. Kuɛ nhial jɛn thɔl kä, ɛn a nyuth kɛ lam. Ɛn a nhial jɛn lam. Mɛ wä Kuoth a wä cɔlɛ, mɛ wä Kuoth a wä cɔlɛ, wä cɛ jiɛn, la cɔl kɛ na Kuoth. Mi wee waŋ Kiir, Ɛ wee wä li̱w kɛ wee wä jiɛn. Ɛ Kuoth a cɔl ni na. Ca cɔl ɛ Kuoth ɛnɔ ci ben i̱ gua̱a̱dɛ Kuoth a cɔl ɛ Kuoth. Te di pa̱ny yɛn ni lɔc jun ci jiɛk kɛ ɣöö jɛn mi cu jɛ lɔ̱ŋ kɛ cɛ jiɛn cɛ wä. Liɛp ni jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi bi rɔɔdɛ la̱t. Ɛn te di pa̱ny ca yɛ bi lar ɣöö ji̱n cieŋ diaal lakin jiön ni yɛ Kiir cu jɛ kä pal lä kɔn. Mi wee la ram mi ci wä la naŋ na naŋ Kuoth. Kä mi wee te thi̱n kä la kɛ wee pal kɔn kä cɛ pal kɔn la wee pal ni wee Kuoth ɛmɛ cɛ pal kɔn kä bɛ pal kɔn. Yɔ bäni di̱t kä muk dee lɛr yɛ lo̱o̱ wanɛ nyuc ganɛ nyuc yɛ lɔ̱ŋ ɛ ya. Kiɛ kä mi yɔw kɛ lɔ̱ŋ ku bi jiɛ cam idan kɛn ku wä kɛ SPLM. Ku bi lɛ tueec kɛ ba̱a̱. Wɛ a ci lee wɛ ca bi tiep. Kuala forum dɔ bi wä bɛ nyuc ji̱ lɛ kɔn ni kɔn puɔl miɛk. Ɛn i̱ jam pay inɛn ɛn ni a jam. Ku mi ti ni jam ni kɛ mi. Ŋän ruac jɛ lɔ̱ŋ. Kä kɔn ba kä cieŋ mi di̱i̱t mi mɔ cieŋ mi pal kɛ ni Yecu kɛn kɛ ci Yecu. Pal kɔn ni Kuoth in cɔal i̱ Yecu. Ɛ jɛn Kuoth in la pal kɔn. Lakin ŋän ruac jɛ lɔ̱ŋ. Ŋän Christian kä kɔn Christian i̱ ciɛn a kɛ liö Christian. Kä ŋän ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. La bɔ jɛn cɛ wiɛɛdɛ cɛ wä kam Kuoth cɛ wä ŋän ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Ɛ kɔn cieŋ mi di̱i̱t mi pal kɔn ni ruac Kuɔth kä ŋa̱a̱th kɔ Kuoth. Na kualɛ ben ŋän dee ruac lɔ̱ŋ. But mi ci bi ruac ŋän lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riɛk tɛth thi̱n kɛ ɣöö te ɣɔk ruac ma bee ŋä ba bɛ lat ni jɛ kɛ ɣöö ruac in bee kɛ jɛ bɛ bɛ lat ni jɛ. Cɛ ner yɛn diaal kɛ cɛ lar malɛ kä bia duɔth kɛ mal. Cɛ lar kɛ malɛ kä bia duɔth kɛ mal. Ala bi wä ben in bee kɛ jɛ. Okay, that's good. Yɛn. Baba la ni yio̱w ni tëë kɔn tëë ca kɔn gak kɛn panɛ jɛ. Ɛ ɣöö Kiir ɛ kärɛɛdä. Ɛ Kiir ɛ kä thilɛ juey. Kä Kiir ɛ gɔaaɛ. Kä yɛ ku muɔ̱n. Kɛ ɣöö ni bä kɛ raar ɛ Kiir yɛ muɔ̱n ja cäŋ. Ɛ Kiir la muɔ̱n ɛ mɛ tätdɛ pa̱ny tɛkɛ mi cɔal life support la muɔ̱n ɛ cäŋ in tätdɛ in ruac kɔn i̱. La muɔ̱n ɛ bɛ lɛ ɣɔr, la muɔ̱n ɛ bɛ lɛ ɣɔr. Ɛ ɣöö ram mi bɛ cop. Ɛn payɛ mɛ kɛn ɣöö payɛ mi kɛn ɣöö ruɔ̱n mi. Biɛ ku lar Kuoth cɛ rɛ mi ca wä ka̱m raar kɛn cie manä. Ɛn ɣöö Kiir ɛ ɣöö bɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cop biɛ lar Kuoth. Lar kɛn cie manä. Ciɛ la Dɛn Tɔaŋ, cu Dɛn Tɔaŋ mi a tɛk mi walɛ. Lar kɛn cie manä ben ni kɛ raar kɛ ɣöö Kiir cu jɛ puc. Ma ram biɛ ruɔ̱n walɛ mɛ cop kɛ cɛ bi cop kɛ bɛ payɛ mɛ cop ca ŋäc. Mɔ ɛŋä kɛ tham, mɔ ɛŋä kɛ tham. So ɛnɔnɔ a jiɛn an ben raar in baba lar yɛ ɣöö Kiir cu jɛ. Kiir cu jɛ. Kä Kiir cin in kɛ yikɛ thɛk kɛ guɛy guɛy ni jɛ ɛn yieenä kɛ da̱ŋ bärɔw la bi yiee jiöw da̱ŋ bärɔw di tɛk kä bärɔw diɛn diɛw jɛ. Cäŋ ɛmɛ ka lar ŋɛ kɛn cie manä mɛ diɛw tɛk kä yiee bärɔw diɛn. Mi kualɛ ni jɛ yɛ ɛ wuni ŋuɔl a gak kɛ thuɔ̱ɔ̱m mi cä rac jiö jɛn mi ɛ tuɔɔn ɛ wiaa go̱rɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ naat kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱n ba go̱rɛ kɛn ba jiɛn lap thuɔ̱ɔ̱m. Tha̱a̱ŋ naat kɔn go̱rɛ ba duɔ̱ɔ̱r gak kɛn bi bɛ kueth kä social media cä kɛ lar yɛtdä. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ. Ɛ kɛl mɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ nan te thi̱n. Mi wee wä kɛ gua̱a̱ bi bɛ nɔ wee yiee jiöw da̱ŋ bärɔw ti kɔn tëë jɛ yiee da̱ŋ bärɔw ku jɛn te yiee jiöw da̱ŋ bärɔw. Ɛnɛ mi yɛ ku cop kä yiee bärɔw diɛn yiee nan in cɛ ku thiak kɛ thuɔth thi̱n min bɛ ku muɔn ŋänɛ biɛ ku ŋa̱c jɛn Kiir bɛ ku wä mi a cɔl ɛ yiee nɛn tëë jɛ na. But Kiir ci na gak ni nak kɛ Kiir kɛ rɔ gak ni nak kɛ ja̱a̱ŋ. Dunan kam nan kɛ ja̱a̱ŋ cɛ kam nan kɛ Kiir. Kiir ram kɛl kɛ ja̱a̱ŋ mɛ mɔ leader ja̱a̱ŋ cäŋ cɛ thil ɛn Kiir cɛ li̱w ni walɛ mɛ kɛ cɛ li̱w run. Ci ko̱r a kɔn wayɛ a mi kɛ ja̱a̱ŋ cɛ cu. Ɛ wä bakɔ nɛ kɔ col cɛ thur tɛɛ ni thi̱n. So nɛ cɛ duŋ Kiir bi tha̱a̱ŋ nan aŋ bi Kiir jiɛn ni ti pa̱ny dee dhɔr gɔaa. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca rɔ mat cɛ Kiir. Yin ko la ma bia ruac lɔrä ɛ wala yɛ Kiir ɛ Kiir mɛ jiɛn kuäärä. Ɛn Kiir cäŋ cɛ jiɛn kuäärä ŋot dee riɛk tɛ thi̱n ko̱r riɛk lärä kɛn ja̱a̱ŋ as a group cɛ lär Kiir kɛ ruadɛ. Ko duŋ riɛk kiɛ lɔ ram kiɛ lɔ bär Kiir ma dee bär ba dee na nyiŋ kɛ jɛ. Lakin riɛk organization ni ja̱a̱ŋ riɛk organize ti kɛn ba nuɔrä ba kä juɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca rɔ nyɔ no̱ŋ tɛ̈t, ca rɔ nyɔ no̱ŋ bär, ca luɔk nyɔ no̱ŋ puɔ̱nydiɛn. A rɔ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n tɔ diaal bi nuɔr bɛ kä resist. Ko nuɔr cieŋ mi di̱i̱t bɛ kä resist. Cuɔ la lɔ jun ci la pɛn ɛ ɛmɛ cɛ thil dee pä ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Kobɛ, ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Bintiu, ci mɛnɛ ko tuɔɔk kä Pangak, ci mɛnɛ tuɔɔk ji̱ kä nɔ cuɔ la diɛɛr thi̱n. La tuɔɔk kɛ ŋɔa kä wänɛ na kä wä nhiam. La tuɔɔk kɛ ŋɔa kä wänɛ yɛn mä te wujun kä mi lär yɛnɛ. Ɛ mi lär yɛnɛ jɛnɛn. Cɛ la cuŋ lär yɛnɛ. Lakin mi ci lɔ jun nuɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mi nyinkun bikɛ nuɔ̱ɔ̱n. Mi lɔ jun cɛ pɛn, bi lɔ jun bɛ pɛn. Mi bi kuakun bikɛ pɛn. Lakin mi lɔ jun mi bumɛ kɛ nɛnɛ ba kɔ jɛ bia jɛ. Ko mi pali mi jiɔ Kuoth ɛ käm ni ŋä mi go̱o̱rɛ mi la käm Kuoth ɛ ji̱. Mi lɛ ri jɛ kɛ buɔ̱m, ci pal ci nyuur ji̱n go̱o̱r kɛn ko cɛ go̱o̱rɛ ruac go̱o̱rɛ lät. Ci go̱o̱r ruac ba ruac ni ciaŋ ci ruac kɛ social media duundɛ ɛ motivation. Lat ni yɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä gua̱n tɛ̈ran. Cieŋ nan can gua̱n tɛ̈ran jiɔ dɔ̱ŋ ciaŋ bi nɛn kä social media. Dɔ̱ŋ cia bi nɛn kä social media bä lan lär kä tɔ̱kiɛn. Ko duundɛ ba bi lat wä gua̱n tɛ̈r wä jɛn lär ya rɔɔdɛ kä nä gua̱n tɛ̈r jɛn lär kɔn ni jiäk nä gua̱n tɛ̈r jɛn lär mɛnɛ nä gua̱n tɛ̈r jɛn la ben ŋäraar. Cɛ bi raar kɛ ba bi go̱r ni ɣɔn nɛ contribution ba mu yio̱w wa go̱r ba ŋä nɛn na ba ŋä guiy na ta ciep nɛn gat wi̱i̱ gat te ŋuan lɛrɛ. So kä mi te nɛ kä America mi kɔn ci nɛ bi raar kä Europe kä America kä Australia. Cäŋ mi la kueth kɛ nɛ ɛn ni ti gat kiɛn guiy mi gɔaa kä mi piny ci bi gat ti guiy mi gɔaa ŋu ɛ duundä. Ɛ duundä ŋän. Cɛ jiɛn cɛ ja̱ŋ ɛ muc kɛ mi yɛ jiök wian nuɔrä. Duundä kɔn ji̱ raar cakɔ mi ja̱ cakɔ duundä ca yɛ jiön ca ja̱ŋ jiön nɛ ca ja̱ŋ yɛn wian nuɔrä. Ɛ duundä kɔn. Mi mɔ riɛk da̱a̱ luŋu jiök kɔn ɛ ŋuan ɛ gaŋ ɛ cieŋ. A jɛn derɛ lo̱. A yɛn ɛ cieŋ ɛ jɛ wa naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ba ca i̱ kumɛ kɛ rial wä kɛl bi duundu cam kɛ la bi ku nyuur ba cieŋ ba wä kuar kɛ liw ba resource ni ko kɔn ni te raar. Ci nɛ resource ci nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn piny inan ɛ resource. Ɛn piny inan puɔ̱nydɛ tɛkɛ kuar tɔ kuar nuɔrä. Ɛn piny inan tɛ kuan. Ci nɛ bɛ ŋa̱c raar cakɔ bä ŋɔa bɛ lɛ cakɔ ŋa̱c ji̱n ŋɔk cuɔk rɔ thok duɔ ba kun ba wä naŋ. Ba i̱ bi kulɛ bä moc rial kɛl ba wä kuak yio̱w ti kut an dhiec ba i̱ bä moc rial kɛl. Ɛn ji̱n ŋu ci wä kɔn ni yɛ lat ji̱n biɛ cam ɔ kɛ mi yɛ nhɔ bia cam kɛl yɛn ɛ jɛ ɛn kumɛ. Ma ji̱ kämɛ ciɛ mëë la muc ɛ Bentiu 2%. Ɛ ji̱ kämɛ percentage muc ɛ wä jiɛn ɛn kuɛn dhɔru. Ɛ jɛ ɛn go̱r kɔ. Ɛ kɔn ni dhɔru mi cɛ tëë mi ca jiɛ thi̱n ɛ duundu cɛ duun a diaal. Ba i̱ kul naŋ ɛ kum ba i̱ kul muc ɛ kumɛ. Ɛ jɛ ɛn go̱r kɔ. Ɛ ŋɔa kä wä kɛ duɔ̱m mi gɔaa. Ca kɔ la ni wä ni nɛ yɛn ni da̱a̱ cieŋ. Cuɔr jɛ cieŋ. Bia kul wä ni kä. Kä kɔn dee kɔ support. Kä kɔn nhɔk nɛy ni mi gɔaa. Ciɛ mi nyuur nɛy rɛy nuɔr mi gɔaa. Nhɔk nɛy ni dhɔr bɛ tekɛ nuur. Bi muathin bɛ wä nyuur. Bɛ piɛth kɛ kaadɛ. Bɛ wä dep. Thil ram mi duɔ̱ɔ̱c jɛ kä thil ram mi jɛ kä ti jɛ jɛ ni go̱r kɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ji̱ kac ti go̱o̱r ni mi̱eth. Ëë ji̱ raar. Ca mi lɛl ɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ti raar. Kua na kuɔ̱k wä di. Kɔn mi nɛy buni bi nɛy ti rɛ pany. Dee kɔ biat bi dee kɔ nyuur. Lakin kɔn ci nɛy mi gɔaa nɛn. Bakɔ yɛ jiök gaar ni tiath thi̱n ɛ mi jiɛɛk. Mi kuɔk yɛ thi̱n ɛ jaŋ riäŋ ni jɛn jaŋ gɔrä jɛn. Lär ɛ gaat kɛ kɛn gɔw ni kɛn. Bi ku ji̱ yin music kɛ wi̱i̱ pal. Ëë wan dhɔrä mɛnɛ. Ëë wan a wi̱i̱l. Ɛ ba i̱ kulɛ mu music ji̱ a wi̱i̱l. Ëë wan a wi̱i̱l. Ëë gɔaa ni a wi̱i̱l. Kä ŋu ci but ɛ gɔaa ni Nathɛr ɔ. Kä gɔaa ni Kobɛ. Kä gɔaa ni Pangak. Kä gɔaa ni Bentiu. Kä gɔaa ni rɛy nuɔrä. Ɛŋu ci kit nɔmɔ. Ëë gɔaa ni a wi̱i̱l. Kä ba i̱ kulɛ mu mi ca mi ji̱ a wi̱i̱l. Ëë gɔaa ni Bar Kadhɛl. Ba i̱ kulɛ mi ca mi ji̱ Bar Kadhɛl. Dee nyɛ wiaa nan dee kɔ liŋ nɔ kɔ nuɔrä. Kä dee jɛ wiaa dee kɔ nhɔk ni kɔn nuɔrä. Dhɔr a gɔaa nhɔk nɛ yɛ. Ku dhɔr duŋ cɛ gɔaa cikɛ dee ben thi̱n i̱ jaak. Dhɔr a gɔaa kä tɛ kuɔn nhɔk nɛ yɛ dhɔr a. Kɔn ji̱ raar kualɛ but i̱ yɛn a ɛ gaat nyuur kɛnɛ dɔŋ ti kɔn. Yɛn ɛ kɔn tiakä Jubɛ ca mɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ cakɔ kɛ pen yɛ. Ca mɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ cakɔ lim ni yɛ. Ca mɛ yio̱kun kɛ ja̱ŋ. Lakin cuɔrɛ kɔ dɛp kɔn ji̱ raar lɔr bia kɔ pär kueth ni wala ji̱ raar kɔn kɛ mär ta̱a̱ni kuɔkɛ ni yɛ ko̱r kuɔkɛ ŋa ko̱r. Ɛ ŋa mɛ kuɔkɛ ko̱r kä yɛn ben ni yɛn. Cikɛ lɛ jiɛn ɛ ŋuanɛ, cikɛ jiɛn ɛ ŋuanɛ, cikɛ jiɛn ɛ ŋuanɛ puɔ̱nykiɛn ŋuanɛ nuɔrɛ wa̱i̱ ami cɛ mär jiɛn. Ɛ wɛɛkɛ ɛ wɛɛ na wä ma dhorä kiɛn. Tuɔ̱kɛ ni jɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ bɛ lɛ jiɛn run bɛ kä wä ma ja̱a̱ŋ tuɔ̱kɛ ni jɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ bi nɛ kä wä na ja̱a̱ŋ run kɛnɛ muɔlɛ bia wi̱i̱ bia iliŋ. Bia wi̱i̱ ja̱a̱n bia iliŋ. Tuɔ̱k kɛn ja̱a̱ŋ ciɛ tuɔ̱k kɔn. Kɔn tɔk nyuur ni guäthda. Ko̱n Nathɛr. Bänä kɛn kä Nathɛr ka wä kä Nathɛr. Thilɛ Nathɛr ja̱a̱n mi a wä thi̱n. Thilɛ Nathɛr tɛr mi a wä thi̱n. Thilɛ Nathɛr ko̱ jum mi a thi̱n nyuɔr kɔn ni dhɔra. Ka kɔ jiɛn ka dhɔran. Ɛ yɛn ɛ walɛ mɛ derɛ bä wee ɛ nɛy ti kɔn kä wänä na kä kɔ bänä na kä kɔ. Wakɔ lɛ jiɛn rum bia wee ɛŋu den wä rɛ jiɛn ɔ kä mɛ biakɛ. Ɛ kumɛ guɛy jɛ dee nɛ mɛr kɛ kumɛ kɔn in ɛ gɔ̱a̱r kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈r in ɛ gɔ̱a̱r guɛy kɛ buɔt ya in ɛ kuɛn in ɛ gɔ̱a̱r ci nɛ te nɛ guɛy mi gɔ̱a̱r guɛy jɛ dee nɛ mɛr ca wen nɛ ɛ kumɛ ni nan. Dee kɔ mɛr kɔn. Mɛr nɛ di kɔn te cieŋ wä bia jiö kumɛ bɛ in nɔŋ car na kɛ 2011. Ca näk kɛ 2005 ni mi a kɔn kam dhɔra ca cɛ dee kään cɛ dee cop kä bi cäŋ kua täth kɛ Sisi cäŋ kua täth ni a math ni kɛ ma duut tin a la kam gar nɛnɛ. Dee kään jɛn cɛ cup cɛ cup rɛy nuɔrä kɛ liw. How far rɛy nuɔrä from Juba di mi la thot a pɛn nana bar kɛ dhɛl. Rɛy nuɔrä kä Juba nana bar kɛ dhɛl. Rɛy lɔ kä minan nana bar kɛ dhɛl thin. Ɛ wä bi jiɛn kä Juba bi ben Bor ɛ 2 hour. Ɛ di ɛ 45 minute ben Bor ɛ 45 minute. Ɛ wä bi jiɛn Bor wi̱i̱ Köpɛ mi tɛ duɔm mi gɔaa ɛ another 45 minute. Bi ben Yot another 45 minute. Wä bi jiɛn kä Yot bi wä kuäŋ in cɛ jiäk duɔp ɛ tɔ. Näk ɛ thurbil. Ɛ wä kä jiäk duɔp. Kamɛ niɛn därɔ. Cuɔ jiɛn, cuɔ jiɛn ni kä Makal, ni kä Ganal, ni kä Makal. Ko la wä na kɛ raar, cuɔ jiɛn kɛ raar kɛ thurbil mi gɛɛr nɛ ŋin wä jiɛn ni Ganal ni kä Makal. Cuɔ niɛn ni Bor. Can you believe that? Cuɔ Yot, cuɔ buthin, ma päth dee wuri al thok ca. Cuɔ ben cu, cuɔ ben rɛ däär, cuɔ wä ni Bor, wä niɛn ni Bor. Ɛ yom kɛn. Kä jiäk duɔp, ku duɔp la gɔaa 45 minute. Dee kɛn 45 minute. Ca jɛ lɛ ca rɛ mɔ ni kɛ 2005, män tɔ̱ di pany. Di mɛr, ba yɛ nɔŋ car, ba yɛ nɔŋ car. Mɛr kɛ na lɔrɔ. Yɛn nɔŋ lo̱k ni nɔ yɛn mɛr kɛ na. Cuɔrɛ car, cuɔrɛ jɛ mɛr. Kä bia rɛc kɛ wä mac. Ram mi ca mɛ rɛc kɛ, bia rɛc kɛ wä mac. Wia nyiek kɛ mac. Wia dhɔrɛ cuath. Wia na wä juɔc. A nyɛ dee kɔ nhɔk kɛ yɛn nɔnɔ. Give them thumb. Give them a thumb. Give them a thumb. Let's see your thumb. Yeah, give me a thumb. Give me a thumb. Okay, thank you. Now you give them a thumb, okay? Sit down. Okay. Now they love you, okay? People love you. Give my daughter a thumb. Give Iman thumb. Give Iman a thumb. Give Iman a thumb. Yeah, yeah. Give Iman a thumb. Yeah, yalla, kalas, kunyur, kunyur, mama. Min dee lar yɛ ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ wä di. Ɛ wä nɛnɛ yɛn nɛ ti kɔn ti mɛrɛ na jɛ loŋ nɛ yɛ kɔn ji̱ raar. Okay, I'll go get you one. Kɔn nɛ ti kɔn te raar loŋ nɛ nɔ yɛn mɛrɛ caap. Duŋ caap, duŋ caap cäŋɛ kɛ gɔaa nyuur kɛ dhorɛ kiɛn kuak lɛ jiɔn kɛ yɛn caap bä wiaa raar wiaa nyinyɛ kɛ kumɛ mi ca rial kɛ kumɛ ma na dial der te cuɔ̱ŋ. Na dial ca rɔ bar Egypt. Ci na rɔ bar Libya. Ci na rɔ bar Bunyna. Ci na rɔ bar Uganda. Na pa rɔ bar rɔrɛ. Guɛlɛ jɛ Nuɔr cɛ kɔn jiɛn ɛ wal Nuɔr ɛ kɔn cop kä Uganda nɛ wal dee mëë kua ca Kuoth Nuɔr ɛ ni mëë cakɛ na Kuoth. Nuɔr cɛ mɛr jiɛn ɛ mɛr cop kä Uganda. Nuɔr cɛ mɛr cop kä Libya. Be quiet. Sit down. Nuɔr cɛ mɛr cop kä Libya. Nuɔr kɛ mɛr cop kä Libya. Nuɔr cɛ mɛr jiɛn, Nuɔr cɛ mɛr jiɛn. Rul buny kun a wä thin ɛ wal kɛ dhɔran. Nuɔr cɛ mɛr wä Libya. Mafi, Nuɔr a tɛ ciɛn ca tɛ ɔkɛ. A yɛn a gat kɔn a ci duɔ wi̱c kɛ wä dhɔr bia kulɛ cam kɛ wä piny jiön a yɛ piny tɛ ti cam kɛ thin. Dhɔr nan cɔalɛ Nasir tɛ kɛ kua. Dhɔr cɔalɛ Pangak tɛ kɛ kua. Dhɔr kiɛn wun bikɛ koot te na dap jɛn ca jɛ kɛ Western Bahr el Ghazal tɛ kɛ dap kɛn tedɛ. Dap kɛn tedɛ dap kɛ Western Bahr el Ghazal ca na ŋa̱c dap kɛ Western Bahr el Ghazal. But alɛ nil ŋot dɛ thim ca na gɔth thin ɛ gɛr wä yɛl kärɔadɛ. Ɛ kɛn nɛnɛ ɛ kuakun cam kɔ yɛn biɛtdɛ. Kuakun ɛ kɛ cam kɔ yɛn cäŋ cia gɔ̱a̱r yɛn kɔn cia wä raar cia mi gɔaa wä ŋa̱c biɛtdɛ cuɔrɛ nɛ kun jiök kɔn cam ni ni yɛ. Cuɔrɛ nɛ kun cuɔrɛ kɛ jiök kɔn cam ni ni yɛ jiök kɛn nɛ yɛn gɔw yɛn. Ɛ kɛ nin kä yɛn cuɔrɛ bek. Cuɔrɛ ruac kɛ wä nɛnɛ ɛ South Sudan te mi cam kɔ thin cɛ cam kɔ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛn cuɔrɛ ruac thin. Yɛn wä ti kɔn cia ŋɔa wä ŋa̱c raar wä ni cuɔrɛ ruac. Wait, mommy. I'll give it to you. Okay. Can you go to watch TV? Come back. No, this one is not working now. Can you go to TV? So mi dee lar yɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ wä kɛnɛ yɛn ɛ kɔn ti a raar cia thuɔ̱k nɛn. Cuɔr ruac. Cuɔr ruac nɛ run wä rɛ mi nan nɛ tɛkɛ kua. Cuɔr ruac run wä mi nan tɛ ba cam thin. Cuɔr ɛ jay la bi ni yɛn. Cɛ nyin dee kɔ nɔnɔ. Cɛ thuɔ̱k kɛ nɔnɔ. Bä rɔɔdɛ nyɔk wä kɛ wä nɛnɛ, gua̱a̱th nan ca na näthin. Kä Jubɛ. Yes, tɛ gan wä ria näthin. Cuɔr guic ni kɛn ti kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Tɛ gan wä ti anä. Cuɔr guic ni ti kɔn anä kɛ gat ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ti anä kɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ya gɔ̱ 25 ni anä kɛ ni kɛ 100 tɛ wi̱c. Ni anä rɛ kɛ ni kɛ 200. Lakin ca wä gɔrɔ in ja̱a̱ŋ 100 an ca gɔrɔ ni in ja̱a̱ŋ. 90 ti kɔn anä kɛ ni kiɛn in ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ ti kɔn ca nä ca kakä ni lɛt. Nuɔrä kakä lar ŋut kɛ ko nuɔrä kä Jub dual kɛ bi ran wä ya gat dä nä. Dual an kɛ bi ria dä manä. Dual an kɛ bi ria ca gat nyi manä. Cikɛ wä ruac. Dual kɛ. Ɛ cäŋ nak kɛ nɛ ran cien yɛn bɛ wä kuäär nan ci na wä nyi ni ya nä bä ya kɛ nä. Cäŋ ni gat ruth mi ya gat mi ca dä manä kɛ gat nä rɛ gat ruac mi ca nä. Kärɛ bä ruac ca raan na ciɛ ni mät tɛn pany kärɛ mät butɛ ni ta̱a̱ kɛ ram ca na ciɛ lat kɛ ni ɛn ni kɔn ca raan diɛ na raan da ca na kä marɛ gat ro̱th. Kärɛ mät bä raan gat ro̱th ca raan dee ca na kɛ 2013 ɛ cuɔ kun na ɛ nak kɛ jɛ na baŋ kärɛ mät lät. La buny ni wi̱cɛ mi a jut ram ca na kä yɛ 2013 la buny ni wi̱cɛ ni gat ro̱th. Ɛ ko̱r ruac ca na kä pan kɛ la buny ni wi̱cɛ nɛnɛ. Ɛ wur in cɔal ɛ Duɔp Lam la buny an wi̱c ɛ kualɛ, sorry, kualɛ wä ɛ ŋa̱r wur in cɔal ɛ nath Duɔp Guenä. Cikɛ mi bä rak kɛ statement ca na ŋuɔ̱t kä yio̱t la buny ni nɛnɛ kɛn. Thok China ca ran mi lat ram ca na buny ni jɛ nɛnɛ kɛn. Wur in cɔal ɛ Tut Kɛw cikɛ mi bä rak ca na ŋuɔ̱t kä yio̱t buny ni jɛ nɛnɛ kɛn. Ɛ ŋa̱r ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal la buny ni jɛ nɛnɛ kɛn. Ci jɛn ɛ wuɔ̱di mi buny kɛ jɛ kɛn. Ɛ dual ci ran ca ran nɛnɛ. Mi kun ɛ lɛ bi lat gat ya na nä bia bä jiɛk ni kɔn ri kɔn nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia kɔn kɔn ta̱k kɛ dhɔr ni kɔn ruac ni kɛ wä di kä gaat kɔ gɔw kɛ ɛ gaat kɔ cäŋ gɔw kɛ ti ŋu thi̱n. Cakɔ ji̱ lim. Limä nɛ ji̱n ko̱n ɛ wëë kɛ ji̱ mɛ guɔ̱n liɛm ja̱a̱nä. Wala yɛn ni kɔn tiɛɛr raar yi kɔn da̱k dhɔr, da̱k kɛ dhɔr kä rial lɔn dhɔr kɛ. Man ku wëë kɛ wä ɛn kuäärun ɔ. Bia jɛ nɛn ɛ kɛl mi gɔaa mi la̱t ɛ yɛ. Cɛ nyuɔth video dɛ kiɛr, ca video dɛ ca ɛ guic. Ɛn wä ram mi ci nin kɛ ca lan ɛ kɛn ci ciën ɛ ci ku ben ɛ kɛ raar. Ca yɛ bi nyɔk repeat, lakin lan ɛ ji̱ ciën ɛ lan ɛ kɛn cɛ mi ca video guic mi kiri jɛ rɛ fɛ guic ɛn wä lɛn video. Ɛ wä ji̱ dhɔar kiɛr, ɛ lar wä kiɛr. Ɛ ram mi te kä comment, te fany te kä comment, ruac kɔn te kä comment. Ɛ kärɛ na päär, wä rɛ rin tɔyɛ, te kä comment. Ɛ wä bɛ ɣɔr run kä ci burɛ pal lua̱a̱nɛ kɛ pal. Kui̱ ɣöö kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ɣɔr lat kɛn ci man lua̱a̱nɛ kɛ pal kɛ ɣöö mi kɛ Kuoth ɛ naŋ. Kä mi Kuoth ɛ naŋ lua̱a̱nɛ pal kɛ ɣöö bɛ wä te cuëë Kuɔth kɔn ɛ kɔn Christian ɛ kɔn kɔn i̱ diaal wi̱c ala. Rɔy lat kɛ ci man kiɛɛr jɛn ba bɛ nyuɔ̱th ni yɛ proof lat yɛ wä kiɛɛr cɛ tɛɛth rɛy nath kä mi lɛ wä dhar yɛ muɔ̱n ya kap ni cɛ ŋut ɛ kä kɔm ɛmɛ ruac kɔn ɛn kiɛɛr. Lat ni yɛ mi thuɔ̱k. Yɛ ca mɛt na kiɛɛr i̱ jathin cɛ kuɔ ben kä mi lɛ wä dhar cɛ duɔl na wur ɛ kac lɔɔr. Kiɛɛr jathin ɛ muɔ̱n ɛ wä ruac kɔn jɛn ɛ kä kɔm ɛmɛ ruac kɔn. Ŋut ɛ kä kɔmɛ. Ɛn ɣöö liak kua̱r a lar kɛ kuäär ɛ li̱w. Dee jiö ɛ li̱w lakin kɛ ɣöö cä bi lar ɛ li̱w bä jiön ŋut ɛ kä kɔmɛ. Kɛ ɣöö yiëë kɛ da̱a̱m bärɔw cikɛ thia̱k kɛ thuɔ̱k. Dee jiön ni jɛn ɛ kä kɔmɛ. Lakin cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ kɛ yɛ wa lar yɛ ka yɛ jɛ ka yɛ jɛ dee tuaŋ cɛ thuɔ̱k. Ey mi ram yɔr yɛ ram kum gɔaa yɔr ba jiö ɛ cɛ muɔ̱n ɛ kuäär ɛ kui̱. Ram mi ci dual. Min dee lar yɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn wä nɛnɛ, ko̱r duŋ White Army kakɔ thuɔ̱k ɛ ko̱r. Kakɔ dual. Ŋuanɛ nuɔrä kä kɛ dual. White Army kä Bentiu tɛkɛ ciötdɛ gɔlä, White Army kä Pangak, lakin ɛ White Army kɛɛliw. Te nɛy tɔ kɛ wä ciɛr ŋän Dɛŋ cualɛ Dɛŋ, cual kɛ Gatai jɔ, Gatai Wuɔl, cual kɛ ŋa̱t dee diɛn, ŋa̱k, cual kɛ gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n, gat muɔ̱ɔ̱n lɛw, cual kɛ ŋa̱k ŋa̱k. Te ram nɔ kɛ ciötdɛ, lakin ɛ kɔn nuɔrä. Ci jɛn. Ɛn garä diaal tekɛ ciötkiɛn, but ɛ White Army kɛɛliw, but tekɛ ciötkiɛn. Ɣöö ti nyuɔ̱ɔ̱r guäth mɛnɛ, ɛ ca i̱ cɔl nɛn cɛ lun i̱ wä wuc ji̱ kɛ White Army. Ɛ jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ko̱r mɛ tɛɛ lɔcdu kä ɛn thuɔ̱k ŋa̱c kɛ jɛn a bi wä te bi tëk ko̱r. So White Army kä Bentiu wä go̱o̱r jam kä tɛɛ White Army di ci na rɔm kɛ ciöt kä wunɛ mɛ kä ji̱ käny ci na rɔm nyɔm kɛ ciöt ci na bä wä kä min cɔal ɛ tɛɛr, ɛ diɛrɛ, ɛ gaŋ dɔr kiir kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ni kɛ ŋa̱ kɛ dial kɛ White Army. Kä mi kuat cɔ White Army ɛ ŋuan nuɔrɛ. Meaning of White Army lun ɛ ŋuan nuɔrɛ. Cä lun ɛ White Army nɛ nɛ ɛ diec mi ca ŋi̱i̱ mi a muc ni kɛ mäc mi tekɛ organization mi te ni kɛ ŋuan, no, no, no. White Army kɛ ŋuan nuɔrɛ ti cieŋ ni kɛ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur, dit dhɔrun gaŋ kä lɛr, a ji̱n White Army gaŋ ni cieŋ. Dit cɔl wa kɔ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Pangak gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Nasir gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Ulaŋ gaŋ ni cieŋ. Dit nyuur kä Yot gaŋ ni cieŋ. Ɛn 19 county nyin kɔn dit nyuur thi̱n kɛn diaal gaŋ ni cieŋ dun. A ji̱n White Army, kɔ White Army lun ɛ ŋuɛt mɛ gaŋ cieŋ. Ɛ ŋuɛt. Ɛn a ci naŋ White Army dɔŋ organization mi di̱i̱t mi ca wula jɛn, no, no, kɛ ŋuɛnɛ. Mi ti kɛ gat mi tekɛ 18. Ti kɛ nyaadu, ti kɛ dhɔl mi tekɛ 18, a ji̱n gua̱n White Army. Ti kɛ nyam tekɛ 18, a ji̱n man White Army. A ji̱n ciek ti nyaadu mi tekɛ 18, a ji̱n man White Army. Mi kɛ nyaadu mi 18 a cuɔp, mani mi wal, mani mi ruac kɔnɛ, a ji̱n man White Army. Mi kɛ du ya tekɛ 18, a ji̱n man White Army. So White Army ɛ ŋuɛt mi ci gua̱a̱ ŋuɛt ni cop mɛ da la gar kɛ jɛ. Te te pa̱ny ca rɛ kɛ la muc ciöt White Army kɛ ɣöö ci gar ca ka̱p cuɔ̱ŋ ba muc ni ciöt White Army. Gat du ya cop guäth mɛ ci gua̱a̱ mään kɛ nyaadu cop, ni nyaadu cop gua̱a̱ mään kɛ gat du cop gua̱a̱ wunä ci la man White Army. Ɛn a ci bä ni ba bä muc kɛ ciöt wala kɔn ci nyaŋu kɛ dual, wala kɔn ci kɔn ɛ White Army, wala kɔn ci kɔn ɛ mɛn ɛ dual. Ɛ dual ko ca White Army nɛ nɛ, wala ba sanction mɛr kɛ yɛ ko ba dun ba kulo ko dun ba ŋar ŋar raan la ju ji̱ dun jiɛ kɛ gɔaa nɛ dundä. Ram mi ŋar ji̱ ŋar. Mi go̱r bɛ jiök, ram mi go̱r bɛ jiök. Bɛ jiök thuɔ̱ɔ̱du jiäkɛ, bɛ jiök puɔ̱nydu jiäkɛ, bɛ jiök ji̱ nɛnɛ ci dhok ɛlɔ̱ŋ, ji̱ ti ciɛw ɛlɔ̱ŋ, kä mɛ cɛrɛ mi ti juëë. Bɛ ji̱ moc kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋäth. Bɛ jiök ji̱ duundu cɛ gɔaa gɔaa nɛ duundä. Duundu bɛ lät mi cɛ gɔaa gɔaa nɛ duundä jɛn gɔaa nɛ jɛn duundu jiäkɛ. Bi rɔ kulɛ ma ɛ gat maar gɔaa nɛ duundu bi rɔ kulɛ no, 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 no. Duundu mi rial kä nɛ walɛ bɛ gɔaa bɛ duundä lec. Jɛn dual lɛ jɛn kɛ ɣöö duundɛ mi duundu mi lɛr bɛ duundä lec. Jɛn dual lɛ jɛn. Ciɛ waya mɛ a rial kä gɔaa cɛ rɔ rial kä gɔaa cɛ nɛ mäc kɛ thil ram rɛy nuɔ̱ɔ̱r naŋ gɔɔ. Cäŋɛ nɛ daap ca te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, cäŋɛ nɛ pia te rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, cäŋɛ nɛ yaŋ ca rɛm naŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ti kɛ ɣöö ti diɛn kɛ mac kɛ bum kɛ gaŋ kɛ dhɔriɛn gaŋ kɛ manɛkiɛn. Ɛ jɛ luɔth kɛ na. Luɔth kɛ ni waya mi wee te thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi dan. Ca bi luɔ̱ŋ kɛ tet in daapdɛ. Ca kuɛn ɛ bi luɔ̱ŋ kɛ cam. Ca kuak ɛ bi ŋa̱r ŋa̱r lɔɔrä. Bɛ tekɛ wut kɛ ɣöö cieŋ mi te wut ca la ŋa̱r ɛ ŋa̱r. Dhɔr mi tekɛ wut kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca la ŋa̱r kɛ ŋa̱r. La bur kɛ dhɔr mi tekɛ wut bɛ nyieny kɛ naar. A jɛ luɔth kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mäni mɛ cikɛ jiɛ Uganda cikɛ bi rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ci mäni bär mäni ŋa̱ni dual kɛ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ tet a waya mi wä tekɛ mac, tet a waya mi wä tekɛ mac bɛ dhɔr bɛ gaŋ. Piny nuɔ̱ɔ̱rä mi nan thil ram bi cuɔth thil lɔɔrä. Lakin piny nuɔ̱ɔ̱rä cuth na thi̱n kɛ wun nɛnɛ ca ŋuanɛ dhɔaru mi cikɛ päl. Ŋuanɛ ku mi cikɛ päl. Ci la nyuan. Ci ŋuanɛ ku cikɛ päl. Mänɛ ŋuanɛ bikɛ nyuan. Dha wa kun nɛ cuɔ̱ŋ kɔn nɛ dɛ̈ɛ̈nä kɛ ŋuanɛ kɛɛl. Duec ni lɔ jɛn na jɔɔtai nä jɔɔtai wuɔl. Cuŋ kɛɛl kɛ ŋuanɛ kɛ bi ŋuanɛ nuɔ̱ɔ̱r bi bum na nhial ji̱. Cuŋ na kɛɛl kɛ ŋuanɛ bikɛ bum. Cuŋ na kɛɛl kɛ ŋuanɛ bikɛ la wun nɛ cikɛ bi la nyuan. Ca bu liɛm nɛ na wanɛ Bahar Gadhal. Ganɛ Bahar Gadhal. Di kɛn Bahar Gadhal kä tiakɛ cieŋ. Hey, wanɛ Bahar Gadhal. Hey, wanɛ Bahar Gadhal. Hey, wanɛ Awil. Hey, wanɛ Warap. Hey, wanɛ Gwel. Jɛ kɛ di kɛn kä ji̱n dhɔrun ŋu ciɛ kɛn dɔ. Dhɔrun ŋu ciɛ kɛn dɔ. Ɛ ŋu ciɛ kɛn nɛnɛ kɔn dhɔra, kɔn buɔm kɔ, ŋuanɛ nuɔrä, kɛ ŋuanɛ nyin gɔw. Ɛ ŋu ci dhɔrun ciɛ kɛn wun nuɔrä, kɛ wun nyin gɔw, wun män nuɔrä, kɛ män nyin gɔw. Ca nɛ dieth kɛ kɛn, kɛ kɛ man nɛ, ŋu kɛn wian ni kɛn ɔ. Hey, wanɛ Warap. Hey, wanɛ ŋu lɛl kɛ Warap. Warap tɛ ji̱kɛ. Ɛŋu a lɛl kä Warap? Ɛ wanɛ Awil, wanɛ ŋu lɛl kä Awil? Ɛŋu mɛ lenyɛ kɛ Nasir Awil? Ɛŋu mɛ lenyɛ kɛ Bintiu wän Awil? Bintiu jɛ tɛ wä yɛl Awil ko̱o̱dɛ wek ni bi cieŋ ni duɔth thilɛ duɔth. Ɛŋu mɛ wa go̱r kä Awil? Ɛ wanɛ Awil, ɛŋu wa go̱r kä Awil? Awil thikɛ yiër, thikɛ yiër mi gɔaa cam ni yɔl mɛn dee ciɛ, mɛn dee yɛ mi yɛ jiɛ rɛy ciɛ ciɛ wun tɔn ala ŋuth. Jɛ ni cam ni yɔl mɛn dee ciɛ kɛn. A jɛ ni cam ni yɛ kä Awil. Kä ta̱a̱ rɛy mi di̱i̱t mi di̱i̱t mɛ buli mɛ buli nɛ pany kä la ka jɛ rɛy nɛ biɛ bul. Dee nɛ jɛ dee wee kɔn Awil kɛ banɛ wä buɔl nɛ rɛy cik nyin tiɛn di kɔn. Kä ta̱a̱ nɛ kɛ rɛy liay liay bä la ni nɛ. Dee nɛ cuŋ ni bä päran cuŋ. Dee nɛ nyin kɔn pälɛ kɛ wä bi gɔaa dee nyin Awil. Ɛŋu mi te kä Awil? Mun da nan mi yië pur, yië pur, yië pur, pur nakä tɔt, pur nakä mäc. A jɛ derɛ wä go̱r na Awil thin, ŋuan go̱r Awil, Awil a ko̱dɛ kɛ liw, ŋuan go̱r thin Awil. Lakin kɛ ɣöö ji̱n ɛ ci dual, kä ji̱n thi lɔc, kä ji̱n gɔaa ni duran mi bi dun biɛ päl. Bi wiaa kɛ ni la duran diɛ kuc la advertise. Ko wä ci wiaa ci advertise nɔ wiaa ni bä gɔaa nɔ. Ci bi advertise mi dee nhɔk kɔn a dee ani bi na ko wanɛ guɛth mi nɛ guam ŋäc nɛ guam na wä liw thin mi jiɛ mi mɔ dath dee na wä thin. Dee ni nhɔk ni jɛ wä thin. So yɛn nɛy ti kɔn mi cia ran jiɛ ruacɛ. Hey, lɔw luɔnyɛ jɔw. Mal ma dit tɔŋɛ ya taŋɛ ya mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ bokɛ dit mal ma gɔaa lɔŋ. Man tɔ mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Man ya kual ma is sweet bi mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ. Ɛ jɛn wä mi cie jiɛ ran ruacɛ. Cɛ jɛn palɛ jɛ. Wä ni Awil ɛ jɛ wä mi wee wä kɛ ruaadɛ bɛ wä jɛ te kä Awil. Ɛ wä jɛ Awil ni nɛ liap kɛ wunɛ kɛn bɛ wä jɛ. Jɛ Awil ni di jɛ ca wun ca dɛl päl ca jiök päl ca ciek päl ca gar päl ɛ kɛn. Lar kɛ ti jɛ kɛn Awil nan. Cuɔr la buɔt mi na liɛŋ ni kɛ wanɛ Awil ɛ kɛn ni di gɔw no. Ni di kɔn thikɛ lɔc. Nɛy ti kɔn thikɛ lɔc ɛn ɣöö kuɛɛkɛ. So jiɛn dee la̱r yiɛn nɔnɔ. Bɛ jiö nɔnɔ mi wɛ̈ɛ̈r raan wä jiɛ but ɛn nɛ lɔ wä luɔ̱nyɛ jɔw mɛɛt ɛn yɛ. Wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r raan jiɛ jiö yɛ ji̱ pa̱a̱k luɔ̱nyɛ jɔw mɛɛt ɛn yɛ. Wɛ̈ɛ̈r raan wä jiɛ jiö yɛ kɔn wanɛ ruac kɛ mi cɔal ɛ kum thil yɔl ɛ kum ɛ ja̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱nɛ jɛ liŋ yɛn ni kɔn cia nyuur gua̱thnikun tian gua̱thnikun ko bɛyɛ nä dɔaŋ nä ciek nä gat. Luɔ̱nyɛ kööbɛ te pa̱ny te ni bär thi̱n. Ci bär wä rɛydɛ kɛ mɛy kiɛn amu yɛn mɛy a thala wä kumɛ. Kulɛ wä yiëë ni yɛn kɛ bär mä thiɛ mɛy kulɛ wä yiëë ni yɛn ŋa yɛn go̱rɛ guɛydɛ gɔaa go̱rɛ tactic mä gɔaa ndu kööbɛ cuɔrɛ jɛ naŋ kɛ pär pär lɔr go̱rɛ tactic mä gɔaa kä yɛ lɔw. Go̱rɛ tactic mä gɔaa kä yɛ lɔw wä bia loc kööbɛ di go̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mä gɔaa mä bia lɛɛlɛ jɛ. Ɛ bia loc mun kööbɛ lakin cɛ täädi mɛ go̱rɛ tactic. Cuɔrɛ jɛ wiat pär yu lɔr ba jiö ɛ biakɛ ba yɛ wä na no ba guɔ̱p ba ni bɔbɔŋkun ba kä wä na bukɛ duɔth ɛ duankun kɔn go̱r cam jiɛkun kɔn go̱r ni miɛth. Ɛ kɛn ba yɛ kul nyɔk näk ɛ kɛn. So bi raan kɛ ko̱o̱k kɔam man, bi raan kɛ kɔam nyiman, bi raan kɛ gɛr mɔ ciötdɛ. Cɛ nyɛn go̱r kɛ mun lɔk kä mi nan. Lɔw cuɔr liŋ di lat kɔ ti. Mal mi di̱i̱t lɔŋ is with bi cuɔr a go̱o̱n ti la̱a̱t kɛ ti. Ti la̱a̱t kɛ ti luɔnyɛ yɛ lɔw ti kɛ ka̱a̱cnä. Kɛ ka̱a̱cnä luɔnyɛ yɛn ji̱ Pa̱a̱n Ka̱a̱k kɛ ka̱a̱cnä, luɔnyɛ yɛn ji̱ Nathɛr kɛ ka̱a̱cnä. Nyuuri gueth ci nyuuth thi̱n pa̱ny mi yirä bar thi̱n mi yi muɔt tɔ̱ thi̱n ku ca ŋa̱c kɛ ndhɔr ca ndhɔr ca kuɔn nuɔr mi yɛ jiɛn yɛ ba ndhɔr yɛ gaat kɛ wä tɔw. Ŋäcni luny yɛ jɔw run. A jɛn ŋa̱c kɛ kɛn wä ti kɔn ni ŋa̱c kɛ jɛ wun nɛ duɔrɛ. Thank you so much, Garmon. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä luny nuɔrɛ jɔw bɛ bɛy. Wä nuɔr mi cɛ man wä tɔw kä cɛ gatdɛ wä tɔw kä cɛ ciek wä tɔw. Cuk duɔth ni puɔ̱nydɛ la but dɛ liaw wutä. Liaw wutä gɔaa then liw liw ni gaatku ko gaatku kuayku la kuay la wä kuay kɛ wä tɔw wä nuɔr. Bɛ kuay ku wä tɔw ben bi ben jɛ mɔ. Biɛ ŋa̱c ti ko̱r kualɛ ŋa̱c kɛ nɛy ti kɔn ti tɔ nuɔrä ti kɔn i̱ pi̱i̱th kɛɛl kɛ nuɔrä ti kulɛ wä ja̱a̱ŋ. Jiök kɛ ja̱a̱ŋ ben dɛ jɔw wä nuɔrä ci rɔ wä tɔw mɛ cianɛ cɛ gaat kɛ wä tɔw ɛ. Ben dɛ jɔw la wä wur kärɔ anɛ cutdä nɛ. Kööbɛ bɛ yɛr a pakani. Kööbɛ bɛ ŋuɔth bɛ yɛr a pakani. Ca kɛ jiö ben dɛ jɔw nuɔr ciɛ nɛn ci kuɛk lɛ jiö ɛ gaatkiɛn bä kɛn ɛ män no̱o̱ŋ ɛ män kööbɛ dual mi ko̱r mi tëë män kɛn ɛ gaat ca la nhɔk kɛ wun nuɔr. Ko̱r mi näk män kɛn ɛ gaat ca nhɔk wun nuɔr. Cɔalɛ kɛ kɛn bä mänkiɛn muɔc kɛ kuɛn bi män ben kɛn ɛ gaat banɛ guɔ bä käp banɛ luɔk kap ɛ wun nuɔr. Lakin wun nuɔr mi ci män ɛ puɔ̱nydɛ nɛ. Bɛ nyieny ji̱ ko̱r mi jiɛ mi bi gɔaa ni pakanɛ thi̱n. Bɛ ŋuɔth ɛ bi ŋuan ni pakanɛ. A jɛ lar yemɛ. Dhɔr nani nani mi nani kɛn cikɛ nyuuth thi̱n. Mi wi̱n wärä gaatkiɛn wi̱i̱ ŋuɛn ti kɔn wa gaat wi̱i̱ kɛn kɛn a man kɛ dɔŋ wa kä wi̱i̱ kɛn. Köpɛ mi nani nani. Ba la car kɛ kumɛ tɛm yal köpɛ wär kɔ rɛy dee ŋuan kan wä rɛy dee köpɛ. Kɛ kɔn wa yam lar kɔn yɛ lar. Bi ŋuan wä kä kɛ wä köpɛ. Nɛy ti ŋuan ëë dɔ̱ŋ ci lɔw dual ëë kɛ dɔ̱ŋ mi ci däk ni lɔw ëë kä ci mi cɛ lɔw ku däk lɔw kärɛ kɛ däk. Wec kɛ ni gaat. Lɔw kärɛ kɛ däk wec kɛ ni gaat. Ŋuan ni lɔw kä kärɛ kɛ däk wec kɛ ni gaat. Ŋuan lɔw kä kakä juuc wec kɛ ni gaat ɛ kɛn. Ŋuan lɔw kä kakä juuc wec kɛ kɛ thäm. Ŋuan lɔw kä kakä juuc wec kɛ ni gaat ɛ kɛn. Thilɛ ŋuan lɔw kä ti a juuc. Ko̱r ŋotdɛ kä ni rom. Ko̱r ŋotdɛ kä nani ŋi̱i̱c. Wec kɛ ni gaat kɛn a man ko̱r duɔr ni ɛ cop kɛn nuɔr ba gaat ba jiɔ wec gaat kɛn a man. Nɛn cɛ bɛ ji̱ cop gaat kɛn a man ko̱r kuay ku la wi̱c kɛ wä tɔw. Wur la dualɛ kuay, wur nuɔr dualɛ kuay kɛ kärɔadɛ bä kuay ni kuay kɛ ɛ tɔw kɛ la ci thuɔk. Bia wä guɛ wiath ni ni jɛ. Cɛ ni ko̱r la nyi na jɛ lap. Mi ci na wä ci na cum nɛ kɛm ko̱r la yuɔ mi a gat ɛ wi̱i̱ ni ba nyuɔ ko̱r mi jiɛn jɛ lap ŋäc yɛ mɛ tɛ pa̱ny jɛ lap. Ci dee kulɛ jaŋ. Mɛ nuɔr kɛ nuɔr ti kɔn jɛn kuɔ liɛp nuɔr ti kɔn luɔnyɛ jɔw ciɛ ma luɔnyɛ jɔw. Ku ŋa̱cɛ jɛ kɛn mi wu män ben kɛn a gaat bɛ thi ko̱r ci nuɔr cɛ ko̱r rɛy gan cɛ bi ŋɔ luɔnyɛ jɔw. Ɛ ko̱r bɛ yɛ wu gɔaa ɛ kac lɔr. Yɛn ŋuanɛ rial na rɔkä wɛy na gaat kɛn a män cɛ rɛ mi cia tuɔɔ. Ɛn ko̱r bɛ kɛn a Pa̱a̱n Gak kɛ yio̱o̱t kɛ ŋu ba gaat woc thi̱n. Wa gaat a woc ba nɛn a kɛn ja̱a̱ŋ. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Run kɛn a muɔl bia bä kin kɛl bia ŋä jiɔ dɛŋ ruac yi kɔ lar cɛ ɛ gua̱a̱dɛ lat ni yɛ mi bi tuɔɔk run. Kɛ ɣöö kɛn a duthnä kä Jubɛ kɛn a duthnä pa̱r kɛ buɔlkiɛn cakɔ nuɔ̱ɔ̱rä joc ku yakɔ köpɛ yakɔ clean. Cakɔ lɔw joc lɔw kakä joc. Mi ka yi ka ya lɔw joc lɔw kakä joc kä mi ji̱n mi mɛrɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛ lɔw cakä joc kä mi la but kɛ bum kɛ lɔw ŋut kɛ bum kɛ te pa̱ny cɛ kä mam rɛy gat lɔw ŋut kɛ bum kɛ ma te pa̱ny. Kä ka jiök ŋut ɛ bum kɛ ma te pa̱ny kä ji̱ path ɛ ŋut kɛ bum kɛ ma te pa̱ny kä ji̱ Bintiɛw bum kɛ ma te pa̱ny. Thil ram mi ci bum. Lakin ko̱r mi bɛ mam nɛ rɛy gan mi la ŋi̱i̱n bi rom ni yɛn jɛ raan cɛ rɔ wä gɔl kɛ jɔk kun cɛ gan ɛ bɛ mam bi gan la jɔl kɛ wuɔc. Ɛ ɣɛl bi bia ku loc ko̱r yɛn raan nuɔr mi yɛ bi bia nyieen jɛ. La jiɔ ji̱ wan raar cɛ nyieen rɛy gan bi bia duay rɛy duel kɛ bia piɛm la jiɔ ji̱ wa piɛm raar. Bi dhɔr raan ni wal ni mɛ ŋi̱i̱c kɔn a gua̱n ni kɔn la jiɔ kɛ ji̱ wa piɛm raar cuɔr pi̱m rɛy duel cin cɛ bia nyieen ba jiɔ wa raar wa piɛm raar. Ko̱o̱p wee a pi̱m rɛy duel bia gar ji̱ to̱l bia ŋu lɛl bia kuatiath bia cie ŋa̱r ŋa̱r ba ji̱ wee a raar wee a piɛm a raar a dhɔr raan in wal. Mi da ŋa̱c kɛn wä bi na wä rom raar ca ŋa̱c bi bɛ rɛy gan bɛ gaat bɛ na no ca ŋa̱c ni wä bɛ wä rom kɛ na raar bɛ wä rom kɛ na wä ti. Bɛ wä yiëë kɛ na dɔɔr thɔŋ mi a jɛ na ŋa̱c kɛn nuɔr ŋa̱c kɛn wä la wä nyieny dɔɔr kɛn ɛ wut. Thilɛ wut la bä mi nyieny cäŋ kɛn ɛ wut. Ŋa̱c kɔn ɛ wä nɔ ɛ mɛ ca kuŋ wut yɛ nuɔr nɛ wal ɛ wä nɛ nɛ ko̱r cɛ la cop bä kɛ gaat cäŋ cɛ gaat ku jɛ gaat ku la näk ɛ nuɔr. Lakin ko̱r ɛmɛ ci rɔ lɛ ben cop rɛy gan kɔn nän a gaat kɛn a män kɛ dɔŋ ɛ. Cia nyuɔth kɛ banɛ wä thin. Cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ ko̱r yɛn ja̱a̱ŋ. Cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ mani yɛn ja̱a̱ŋ mani yɛn ŋuɔ̱t kɔn ya kui̱ ja̱a̱ŋ cuɔr a bot yɛ thuɔ̱ŋ ko̱r kärɛ thuɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱t a banɛ wä thin. Ɛn ɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛn ɛ ŋi̱i̱c yɛn wä te pa̱ny te pa̱ny cakɔ ca nɛnɛ cap. Ŋi̱i̱c yɛn ɛ kɔ kɛ bakɔ la worse than mi cɔal lɛ mi jiee mi cɔal lɛ ja̱a̱ŋ bakɔ la worse kɛ nuɔr mi cie ku ŋi̱i̱c. Bɛ ileny kɛ jɛ. Bäl jɛ mi dan nuɔr mi dan lo̱k kɛ duel gɔrɛ mi dan. Mi ca ŋa̱c duel gɔrɛ gɔaa lɔŋ te pa̱ny nuɔr PhD ca lɔŋ kɛ nuɔr. Cäŋ ɛ waŋ kɛl tɛkɛ PhD kɛ nuɔrä. Palɛ wä nyirɛ wä nɛ, palɛ nyirɛ wä nɛ waŋ kɛl kɛ PhD, tɛkɛ PhD kɛ nuɔrä. Palɛ nyirɛ wä nɛ te wä kɛ nyirɛ wä nɛ nyirɛ wä mɛ te nyirɛ wä ca luɔ̱ŋ kɛ PhD dɛ. Mɛ a ŋa̱c gɔ̱a̱rä jɛ na gɔ̱a̱rä kɛ jɛ na nɛ waŋ kɛl tekɛ PhD ka lik min wä ca wä nyirɛ wä. Kä waŋ kɛl ca rɛ ma yɛn kɛ PhD thilɛ PhD waŋ kɛl a kulɛ cɔl a wazir lɛ lam. Lam mi a ca kulɛ cɔl a wazir bita dɛ lɛ mi käp information. Liŋ kɛ jɛ waŋ kɛl nuɔrä. Cɛ lar yɛ. Cuɔrɛ but ni nɛ mɛ ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ ni panyɛ. Ɛ ba kɔ bal ca kɔ dee mɛr bal. Ca kɔ dee mɛr bal. Cia na tuɔm mi jiɛ mɛ wä ni nɛ ban rɔ na. Cia tuɔ kɔn. Bia ŋa̱c ni rɔ panyɛ bɔŋ ni kui̱n yɛ mɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛmɛ nyin rɔ tia kɛl ja̱a̱ŋ bia na ŋä ruac ni kɛn ji̱ mɛr kɛ mɛ. No. Ci ruac ni kɔn ji̱ mɛr kɛ mɛ lar kɔn ni yɛ wä ni nɛ kɔn mɛ cia tuɔ nɛy. Bi bɛy de jiɛn yɛn. Mɛr kɛ yɛn wä kɔn te kä Jubɛ yey cɛ gɔaa mɛ ca Köpɛ ya kilin cɛ gɔaa mɛ ya Nathɛr ya kilin cɛ gɔaa mɛ ca mɛnɛ ŋotdɛ. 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 Lar ni yɛ lar ni kɔn ci lɔ ju nuɔn ɛ nuɔrɛ ko ji̱ ram na la lo pärɔ nuɔn wala ci mɛnɛ ko tuɔ ca na ko ju thin ti a joc ti lɔ ti a joc. Kä thil ji̱ paŋ ti a joc kä thil ji̱ Nathɛr ti a joc ŋuan ni wuɔc kɛn a gaat kɛn a man. Gua̱th ni diaal wuɔc kɛn a ku nuɔr mi ciɛ mam kɛ duɔɔr ciɛ te riey nhial mɛ bäk kä bo̱o̱ na kä bi̱i̱ kɛ piny kɛ ŋu bɛ wi̱c bɛ lɛ wi̱c nyuth wi̱c lɔ car gaat ni ci kɔn tiam luŋ ŋu. Na ko̱r ba mɛ tiam kɔn mɛnɛ mɛnɛ mɛnɛ. Yes, bi na rɔl pany. Ɛ mi ca mɛnɛ ku jɛ, ɛ mi ca mɛnɛ ku jɛ, nɔ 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 cɛ nyɛn ko̱r nuɔr nɔ. Ɛ rum mi gɔaa wä thin cɛ wä thin tekɛ ba kam dɛ ba mi ni kɔn cɛ wä thin tekɛ ba cam di jɔl kɛ go̱r. Cɛ wä kɛ thin kɛ tekɛ bian ni dɛ ba mi ni kɔn ba kam. Ci mi ni ba bac dɛ ba bä kɛ ba nöŋ ba bon dɛ ba bä kɛ rocket. Yes, dɛ mɛ kɔ te lɔc na ko̱r, te lɔc na ko̱r mi ci na tiam jɛ nɛn, te lɔc na te na confusion. Bi na ga, bi na kuëël, ba na te na confusion. Bi na ga, bi na kuëël, bi na riɛ lar jɔr, bia la guay yɛn dämuɔr, bia la guay yɛn nyimuɔr, bia la guay yɛn ciek, te na confusion. Ko nuɔr mi te confusion. La kɛ nɛ ba lɛl ti ni wala mi wä ku nyuur kɛ kua nyuur kua nyuur ba ŋa ruac ni ŋa ruac ni bi na rɔ di lim bi na ruac. Ɛ nuɔr ɛ pa̱ny ca wä thi ruac jɛn bi rɛ rɔ cɛ thi ruac. Kɛn ta̱n kɛ hal ta confusion ŋän ca la diɛɛr cäŋ rɔal na la jiɔn a okay. Ti kɛ cuɔ̱ŋ ta̱ kɛ cuɔ̱ŋ te ŋa kɛ cuɔ̱ŋ wanɛ wa. Ni wala bi wä rɔ ji̱ duel bi lɔ luny jɔw. Ko ji̱ ram na duel bi wä ko ti kɛ duel bɛ ina. Bia na yɛn dämuɔl ɔr ko ji̱ jɛ ti kɛ duel. Tëë kɔn ci wä ja̱a̱ŋ, ci wä ja̱a̱ŋ pal nɛ kɛ. Lakin te rɛydan ti kɔn la but wala ji̱n ŋa mëëdan dee tɛr nɛnɛ, mëëdan dee lɛl nɛnɛ, mëëdan dee cuŋ nɛ cu gak kɛ jɛ. Ko jɛn opinion kä jɛ. Mi dual mɛ bɛ lɔ yɛn la ji̱ ŋa wala ni cu cɛ nɛ mi arɔ tëë nɔ nɔ. Pal ji̱n jɛ pal rɔ piny. Amanɛ wä ca ciötdɛ ca jiɛn te di pany ca ciötdɛ a yɛ mɛ ciɛ jɛ wä na kä plan B. Ɛ yɛ ca mɛt na thilɛ plan B nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ plan B. Te pany wanɛ kɛ plan B kä dunɛ jam na lätdɛ dɛ. Lɔw ka lätdɛ ka nyuurä kä wun ɛn ci na bɛ tiam mɛ ci rɛy lɔ kä däk ɛ loŋu ka nyuurä nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ nɛ ti tɛ di ti a nyuurä kui̱ yiër ya ri jɔlɔ kɛ nyuur kualɛ guiy kɛn Köpɛ. Köpɛ thuɔk puc ba pal jaŋ nu kɛn ruac kɛ rɔ̱diɛn. Duɔ̱ɔ̱r Köpɛ thuɔk puc ba pal jaŋ. Jaŋ mɔ mɛ nuɔ̱ɔ̱r ruac kɛ ciöörä ba pal jɛ. Köpɛ dee pal gat Nyalɛw kä rɔadɛ. Ɛ Köpɛ mi nan ɛ ci dee ti thi̱n kɛn nyuur kɛn cärä. Cuɔrɛ budi ca päl ɛ kɛ ŋɔw. Pangak ɛn ɔ na nyuur Pangak. Dee kuɔ päl. Dee päl nɛy ti kɔn ti ja̱a̱n kɔn ti thuk yiër kä pom. Na cärä dee. Ey ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr in cɔal ɛ Nathɛr dee kuɔ päl. Dee päl ja̱ŋ na cärä dee. Ɛn dhɔr nan in cɔal ɛ Wulaŋ dee kuɔ päl ja̱ŋ na cärä dee. Kɛn nyuur ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn gui̱cdɛ kä ɣöö ba lɛl ɛ di. Na cär cuɔr a buri ca päl ka päl kɛ nuɔr nɛn wär kɔn thiek päl ni kɔr kɔn ni ta̱r raat ti kɔn lɛ nɛn nɛn ni thuɔ̱k päl ni jɛ. Lakin nɛn kɛn cär mɛ ci ku bɛ raak ku bɛ guic kɛn thuɔ̱k idan. O di lar kɛ mi dan ni kɔn te kɛ media wä dhɔr ba kam bar dhɔr kam jɛ bar a puju. O mi lar kɛ mi dan ni ji̱ media wä ni ɛn Köpɛ ba kam bar jiɛ thuɔ̱k. Ni lar kɛ mi dan ni Pangak ba naŋ ja̱a̱ŋ jiɛ thuɔ̱k. Ni lar kɛ mi dan Nathɛr ba naŋ ja̱a̱ŋ jiɛ thuɔ̱k. O kä duɔr mɛ ka kɔn guic gɔaa. Okay, kualɛ cap dɛ go̱r ba cap dɛ ba jiɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia kiip yɛn wärä. Kɛnɛ guic nɛ nuɔ̱t ti kɔn ti kulɛ te thar Köpɛ kɛnɛ guic nuɔ̱t ti kɔn te thar Pangak ka guic ni kɔn te thar Yiër ka guic ni kɔn te kɛ Bintiɛw ka guic na car. Yes. Ci cam ji̱ wä thi̱n wä ba liŋ ni mi latdä kɛ wä ba kulɛ mi̱th ci go̱r position wä thi̱n, yes. Cam ji̱ cɛ wä thi̱n, yes. Ci ŋu cɛ wä thi̱n lakin ŋuɔ̱t dee diaal ba kä thuk nuɔ̱ɔ̱r ko̱ nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä ɛ latdä mi ŋa cɛ rɔ bi lon ta̱t ɛ pa̱ny ɛn ɛ teni kɛ duundu. Ec gat tɔaŋ ni ci lat ɛ cɛ gua̱dɛ gua̱dɛ jɛ nɛn. Ec ŋa ci mi lat nɛn cɛ gua̱dɛ gat luk jɛ nɛn gua̱ kä duɔ̱ɔ̱r ŋa ɛ gua̱dɛ bi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ nyuur cuɔrɛ bi nuɔ̱ɔ̱r kɛ ni ruac nuɔ̱ɔ̱r cuɔrɛ pɛl. Cuɔrɛ pɛl. Cuɔrɛ pɛl kɛ nuɔrɛ ca juic ka nuɔr ka jɛ joc. Kueth nan ci bä kueth kɛ ji̱ raar kɛ ca gua̱a̱r nan in bä car ti gɔw thi̱n ca ŋa̱c bä kɛ raar. Nɛ tekɛ London ca London ca guic kɛn ca ŋa̱c wä nɛ piny cam kɛn jɛ. Ci na cam ni nhial ni puɔ̱ny duël nɛ. Ciɛ kɛ dhɔr wä mi piny duël mi yɛ kɔa ciɛ thop mi ci ku lar mi gɔaa nɔ. Piny ɛmɛ bumɛ mi ti kɛ piny cɛ kɛ nɛ America mi ti kɛ piny te piny ti kɛ business. Ni piny piny mi tɛkɛ ji̱ mi ti kɛ piny ti kɛ business. Ni piny piny la piny gudɔŋ mi tɛkɛ ji̱ kä America mɛ riɛŋi. Kɔn piny gudɔŋ bi lɛ na apartment bi ɛ jɔr ŋuɔl ti kɛ kua. Ɛn piny puɔ̱nydɛ cam kɛ jɛ. Ci tuɔt na bä cam na kuän cam na ni yio̱w kɛ ciɛr kä nɔ ni ciɛr kä ba yath piny yath kɛ jɛ piny du ba bi jur piny du ciɛr kä bɛ imuc kɛ yio̱w. Ɛ piny ni cam kɛ. Ɛn piny wanɛ kulɛ kam kɛ ja̱a̱ŋ wanɛ wä kam bär wanɛ wä kam tɛ̈t banɛ wä ni kä. Bi ŋu cam. Ci ku wä thi̱n ci wä Jubɛ ca iwä mi ra kum tɔn ya jiö ca iwä mi ka amar ca tɛth ya iku jiö ji̱n cä nyin ciëndu amar amar bi lɛl ŋu. Amar bi tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n thi̱n kä bi ker thi̱n mi cami. Lakin mi ti kɛ piny dhɔran di piny du wä pur ti kɛ amar bi kɔ. Mi täth kɛ piny du mi pur kɛ kadu mi di̱i̱t ti ci täth rɛ kakädu nyuur kakädu cɛ dony kadu bi nyin bi rɔl moc kɛ tamati mi wä cam mithi. Wä de mithi ti kɔ ti kɛ piny. Dee America mɛ piny. A jɛ number one rɛ tëkä. Jɛ lar yɛn wä ti kɔn ti ciaŋ a iwä piny ɛ number one. Piny ɛ number one jɛ lar yɛ. Piny ɛ wa̱a̱dɛ ɛ number one. Cu la gui̱n ɛ wä number one ɛ yio̱w ti kɛ yio̱w. Ɛn piny jɛ nöŋ yio̱w. Ɛn da̱a̱p tɛr kɛ jɛ piny ɛn da̱a̱p ɛmɛ wä bi tekɛ ɛn da̱a̱p tɛr jɛ piny. Ɛn wä bi tekɛ diamond tɛr jɛ piny. Ɛn wä bi tekɛ oil tɛr jɛ piny. Ɛn piny ɛmɛ kulɛ lo̱k ɛmɛ kulɛ kui̱ di kam jaŋɛ. Mɛ di kam barɛ mɛ di kam kojɔpɛ mɛ di kam ŋa ɛn piny ɛmɛ jɛ nunu. Piny ɛmɛ ɛ jɛ nan kuɔny kɛ raan piny kɛ raan nyamär kuɔny nhial. Wä ba ji̱ kuny dhɔr cie mɔ dɔɔnä dhɔr guut dɔɔnä kuɔny kɛ raan piny ca raan kuny nhial. Cieŋ ca jiök bi na wä ro̱o̱ nhial cieŋ kel ka̱n ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p ka̱n ŋa̱c gua̱a̱p bi wä na ro̱o̱ nhial. Ba i̱ kuny nɛn piny. Ka̱n ŋa̱c bi na wä ro̱o̱ nhial ba i̱ kuny nɛn piny. Muɔ̱c ŋa kɛ thɔm. Muɔ̱c ŋa kɛ thɔm. Ka̱n mär ŋäc nɛnɛ tɛ ram i̱ wä kuny ro̱o̱ nhial ka̱ ɛmɛ liɛŋ ɛn dɛn tɔaŋ tɛ ram i̱ wä kuny ro̱o̱ nhial. Ma fi. La ji̱ ri yiëë bä wä ro̱o̱ nhial ba dɛn ri̱ŋ puɔ̱ny ni kuɔny nɛn piny. Kä kuän bɛ nɛn piny. Ɛn kuän ɛ wa̱a̱dɛ mɛ cam kɛ mɛ bɛ nɛn piny. Ɣöö bi piɛth bɛ temi bi cam cam ni nɛn piny. Ɛn a ci but ɛ piny ɛ normal ɛ piny thilɛ ŋu ba jiɛ piny ba jiɛ wäni. Cäŋ cia wä Uganda la wa muc ni yɛ kɛ piny ɛ Uganda ni ba jurä jɛ UN ba pia kul ti thin. Ɛ piny diɛn juɔrkɛ ni yɛ ka kam yɛ. Cäŋ ti rol buny ni mi nan gua̱a̱ nan ni mi ca kam rɔ bi ji̱th ɛ kam juɔrkɛ ni jɛ. Juɔk ni ji̱ teni wä ni mɛ ni puki dee juɔk ni dee jiɛc ni. Piny du mɔ piny du mi ciɛ päl bukul wä ni kä. A ji̱ kua jiɔ rol buny ni ku jiɛn rɔ bi ji̱th jɛ kua gäŋ kɛm nan kä rɔ bi ji̱th kä derɛ jɛ kua gäŋ rɔ bi ji̱th kä Panyido jɛ ga̱ kä thar pa̱a̱m bi wä ni kä. Ko piny ka ja nan jɛ kɔn dial bi naŋ ɛ duniɛn ka ja. Gat ka ja ɛ duniɛn kä wä ni nɛ kɛn ka ja ti kɔn tɔ buny a dhɔriɛn mɔc ŋä kɛ thäm a dhɔriɛn a dhɔr gan gan kiɛn a guath lueen ɛ kiɛn a guath ti kɔn tɛ. Luɔt ni kɛ ŋa̱c jaak kɛ ŋa̱c jaak kɛ na bä te gat kiɛn te gat gua̱ndɔɔŋ kiɛn te gat kiɛn ba go̱rkɛ ba cam piny ɛmɔ kɛn. Dak kɔn naŋ kɔn diaal piny ɛmɔ banɛ wä rɛy ŋa̱c jaak kɔn lak diaal manɛ thiäŋ manɛ gaa wäär manɛ ji̱ bin tiɛ den wä rɛy buny na cɛ kɔn dee wä naŋ kɛ kui̱ ɛ rɛy ŋa̱c jaak romɛ kɛn ŋa̱c jaak. Romɛ kɛn ŋa̱c jaak. Piny inan mun inan te kɔn ɛ mundan ciɛ muran. Canɛ mundä mɛr päl ba pal jaŋ bɛ ɣöö yɛlɛ bɛ tɛt bɛ pikɛ bɛ cam bɛ ŋudɛ bɛ cam. Kun a lɛ nyuur wi̱i̱ ɣöö yɛlɛ mɛ cam kɛ nyun a rɛy kal yun a rɔ ga̱r rɛy yun muth. Haleluya, haleluya. Ti pi kä jɛ wa mɛ naŋ kɛn jɛ wa mɛ naŋ kɛn ɣöö yɛl naŋ kɛ jɛ na bar kɛ dhal. Haleluya. Kɛ naŋ kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ bar kɛ dhal jɛ di nɔn jɛ kam piny cam kɛ jɛ. Okay, I'll get you food. Dee nhɔn jɛ. Piny nuɔrɛ mi nan mun nuɔrɛ mi nan ci ni dee mɛr pal kɔn a dee an ko ŋäc ni yɛ mun. A jɛ ni cam kɛ ni ci ni ruac dee mɛr pal. Yɛn ni kɔn ni ca cäŋ ci ni ben Mɛrkɛ mi ya wä London ya wä ni kɛ ca wä Britania ya wä French ca wä ni. Mun nuɔrɛ mi nan ya kɔ dee mɛr pal munda. Mun nan munda. Ca kɔ munda dee mɛr pal kɛ ca ben mun kawai ni mun kawai ni ciɛ munda. Jɔr kɔ ni ciɛ kawai ni ruac ni yɛ. Duŋ ta̱a̱ dhɔr dee pany kɛ paŋ ak dee jur dhɔr kawai ni ma dee ti ciɛndä. Dee jur dhɔr kawai. Cäŋ cɛ kɔ kawai kɔ i̱ dirɛ. Mi bä lar yɛ mi cia ŋäc yɛn wä ti kɔn tiak Africa. Kawai la kɔ i̱ ni duel. Ɛ piny kä riɛ kɔ ŋuɔ̱t ɛ yur i̱ lɛn piny ma wä ci dɔŋ ma gan gan ku. Yur i̱ lɛn piny lɛn kawai. Cɔal jɛ kɛn i̱ lɛn payment. You have to pay the land. Kä kɔ kä mɛn bir ti nɔ. Pay, you pay the land. Ɛ land ɛ duŋ a ɛ duŋ guan wec. Gat wec ɛ jɛn tekɛ land. Okay, okay, I got you. I will get it for you. Okay, be quiet. Dhɔr na de land te jikɛ. Dhɔr jɔa London land de duŋ jikɛ. Lakin di duel kɔ. Duel na ya tɔth la ka cɔm di kɔn ya tɔth kɛ ŋu. Dhir yɛ kɔ kɔ na ka cɔm ni ci kɔk ni piny. Piny ca kɔk. Piny ca kɔk liŋlith. Piny ram na ni mɔ guan dɔɔdɛ mi tekɛ piny. Ŋu de kam kɛ jɛ tax, kam kɛ jɛ piny, kam kɛ jɛ yio̱w ti kɔn yio̱w na tax piny. Kualɛ cɔlɛ tax. You paying the land. You paying. Kua kam jɛ ŋuan cieŋ kui̱ wän mɛ la wä kä jɛ. Guan ram na ti guan kɛ land. Bɛ mashruɔ guan bɛ lɛ bɛ wä mashruɔ mɛ ba cieŋ bi na cieŋ thin. Yɛn de kɔn caŋ thin. Bia kulɛ kam yio̱w kɛ ŋu de juɔr na piny. Piny de juɔr jɛ kɛ jɛ kuɔ piny de. Cäŋ cɛ jiön ɛn duelkun bɛ kɛ dee kɛ dan duelkun dee wä go̱o̱r piny dee. Kuɔ piny ɛ duundɛ. Ci kɔŋ ni piny. Täth ni duel thin bäth kalas ci thuɔ̱k. Mi wee jiö dee duelu, bi duelu dee. Yi lar a history mi gɔaa mi a wänɛ. Tɛ gar mi kɔ bɛ kulɛ cie kɔn cäŋ kɛl. Tɛ gar mi kɔn kɔk. Ka cɛ wä kɔn kɔk kɛ duel. Ca jiɔ guan cieŋ nɛ, ca jiɔ gar kɛl ji̱n bi kɔn duel te nhial. Duel te nhial kɔ, duel te nhial, te duel te piny. Cɛ wä ŋän bä kɔn duel te nhial kɔ, bä kul te nhial, bä kɔn duel te nhial. Ca jiɔ gar bä kɔn duel te piny. Kɛ naar ɔ ci kɔk amar. Ci gar bɛ kɔk duel te nhial, bɛ nhial kula guiyɛ, bɛ na kula guiyɛ ni nhial. Jɛn cɛ kɔk cieŋ ni nhial. Cu ram mi nan te piny. Cɛ cieŋ cɛ kɔk piny, cɛ rɔ koc cieŋ piny. Cɛ kɔn ni piny, ni cieŋ te piny kɛnɛ piny kɛɛl. Mëë ci gua̱a̱ ben, go̱o̱r ɔ bɛ gar nan te nhial bɛ tu. Cɛ gar jiɔ ma ŋän go̱o̱r ɔ bɛ cieŋ bɛ dä. Lam cieŋ te piny, go̱o̱r ɔ bɛ cieŋ bɛ dä ma. Cieŋ te piny go̱o̱r ɔ bɛ dä, bɛ nyɔk ɛ tal. Okay, I got you something. Cɛ jiɔ ŋän bɛ cieŋ bɛ dä. Liɛŋɛ jɛ cɛ dä mɛ kɔ a yɛn wä ra jɛ wä lɔcdun. Cɛ gat te nhial jiɔ ŋän cieŋ mi te piny go̱o̱r ɔ bɛ dä. Kä ma kä cieŋ biɛ dä di ma kä ŋän bä kulɛ wä ni yɛ jiɔ wä rɛ. A jɛ te nhial cieŋ du wä na ŋän bä cieŋ a dä piny wä na mɛ. Mɛ bɛ cuɔ̱ŋ nhial cieŋ du na. So kuɛl liŋɛ cɛ dä mɔ ɛn wä ram mi te piny. A jɛ ɛn dä cieŋ ɛ. Bɛ dä bɛ kulɛ nyɔr yal kä. Ram mi te nhial mi cieŋ kulɛ cuɔ̱ŋ ni. Cuɛ ram te nhial jiɔ ber piny bä cieŋ dä. Cuɛ gat rɔ ɣööŋ piny. Cuɛ rɔ go̱o̱r gua̱thdiɛn. Cuɛ cuɛ ŋä te piny cuɛ dä yɔ gat jɔk cieŋ wä nyɔk ta̱th nhial mɛ biɛl mɛ bi cieŋ wä täth ni nhial. Cɛ cieŋ dä. Cɛ gat jɔk ŋä ta̱th ni cieŋ wä täth yɛ go̱o̱r. Ɛ jɛn. Cɛ gat jɔk. Ko cɛ duɔth mun ko mun ɛ duundɛ. Ko mun ɛ duundɛ. Okay, I get you blanket. Ko cieŋ ɛ ko piny ɛ duundɛ. Cɛ gat jɔk kɛ piny. Ko piny ɛ duundɛ. Gat nan te nhial piny cɛ duundɛ. Te ri jɛn wi̱i̱ jam lɔɔr. Ji̱n mɛ a i̱ jiö piny, piny ɛmɛ jɛɛn ɛmɔ duundu. Cia ca i̱ do̱ yɔr a wä täth a maar kä jɔm lɔɔr a jɔm ciɛ dɛm lɔ jɔm ɛ duun a dial yiëë mɛ yiëë na duun a dial ciɛ duundu kärɔadu. Lakin piny ɛ duundu. South Sudan ɛ duundan kä rɛy nuɔrä mi nan ɛ duundan kɔn nuɔrä. Ɛ kɔn ca bɛ mɛ thin kɛ lɛn ba lɛn dan ba naŋ nɔ. Ciɛ Thomas Kiir. Landlord is the owner. Jɛn kual cɔ jɛ landlord. Ɛ land kä lord, ɛ la wä lord, ɛ ciɛ ta̱a̱ la bä kɛ my lord. Ɛ landlord. Ɛ kuäär piny. Ɛ duundɛ piny. Ram mi nan piny ɛ duundɛ. So kɔn bia ŋa̱c wä ram mi nan tekɛ piny. Ɛ jɛn gua̱n ram, ɛ jɛn gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ram mi nan te ni jɛn kɛ juɔm lɔɔr nɔ. Nathɛr nan mun mi nan. Ɛ mun gaa Nathɛr. Ciɛ mun jaanä kä ciɛ mun kumɛ, no, ɛ mun gaa Nathɛr, ciɛ mun kumɛ. Ɛ mun gaa Nathɛr, cakɛ ni gaa Nathɛr thin kuɔth, cɛ cak ni kumɛ thin. Kumɛ kuan ni puɔm ni jɛ kɔn. Kumɛ dä kɔn, jɛ kɛ Nathɛr, ca wä Nathɛr ɛ dun, wɛ jɛ wä ni Nathɛr. Kuay lɔ a thuan wɛ jɛ wä ni, kuay lɔ a thuan ɛ duŋ gan, kuay lɔ a thuan, ciɛ duŋ kumɛ. Pangak nan ciɛ duŋ kumɛ, duŋ gan Pangak. Thilɛ kumɛ mɛ dee lɛn Pangak dee rɛ wun, lɛn Pangak wun gat Pangak. I̱ ca la America lɛn mɛ duŋ kumɛ thilɛ lɛn. Kumɛ kɛ nar ya diɛ mat, can rɔ mat, tɛ gat Pangak, tɛ gat Lɔk, tɛ gat Bintiɛw, tɛ can kul mar ban la kumɛ. Ban kul nyuur, ban kul na dhämu. Ɛ ganun ni mɔ duŋdan. Sit down. Ganun, ɛ jɛn mat kɔn kä woo bar kumɛ di, lakin lɛn. Ram ti nɛy tɔkɛ lɛn yɛn nyuur ram dhɔrɛ. Jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Ɛ ji̱ lɛ a lɔr dhɔrun. Ca dhɔr bi mac ba i̱ kulɛ jakä kä ram ci mɔ gat wec ba bä ka̱m wec ba pinyɛ ba ka̱m jabɛnɛ ba pinyɛ ba ka̱m bär ba pinyɛ ba ka̱m ja̱a̱ŋ. No, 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 no. Ci nɛ bi nhɔk kɔn White Army bakɔ li̱w in piny na mi nan ba li̱w ni thi̱n. Ba li̱w ni thi̱n piny na mi nan kɔn White Army liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ a jɛ wä cil dun ni nɛ. Ba li̱w ni piny na mi nan ba bɔk thu. Kä bɛ yɛ thu piny nan bɛ yɛ thu yɛn ja̱a̱ŋ a bia thuɔ̱k thi̱n piny Nathɛr nan kɛnɛ piny Köpɛ mi nan. Mun Köpɛ mi nan bɛ yɛ thu. Mun Pangak nan bɛ yɛ thu. Mun Bintiɛw nan bɛ yɛ thu. Jɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ mi cia ti̱i̱t ɛ gɔaa. Mun Gawär nan bɛ yɛ thu. Mi cia kueŋ wut yɛn ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Ba yɛ thu mun da mi nan. Ram. Cuɔr bul bia duɔth thi̱n cia ci dee bär päl yɛ mun nan bia thuɔ̱k ni thi̱n bi nɛ yɛ thu ni thi̱n. Jɛ lar yɛ gɔaa liɛŋ jɛ. Bɛ cia lar yɛ ŋän dɛŋɛ. Liɛŋ jɛ gɔaa. Kä ya ri kɔn White Army diaal. Jɔw da kɔn wär diaal. Ɛ wä piny da mi nan. Ca kɔ kɔ. Mun wär mi nan ca kɔ kɔ kɛ raan. Ca kɔ kuän. Kuän bakɔ jiɛ rɛydɛ. Mun wär ca ni te wä gabil mi ala Kiir gabil du. Lakin mun wär nan ca kɔ kɔ kuän. Ko te rɛydɛ kuän ca kɔ dee ca kɔ mun dee kɔ mi bakɔ cam ni ciaŋ. Ca kɔ mun dee kɔ mun gan kɔ ca kɔ dee kɔ. Mun dieth kɔ guan dɔɔnä kɔ thin mun guan dɔɔnä kɔ mun nan ca kɔ dee mɛr kɔ. Ca kɔ mun Nathɛr ca kɔ dee mɛr kɔ kä ca kɔ mun Pangak kä ca kɔ mun Lɔkä bi kɔ. Kä cakɔ mun Bintiɛw bi kɔa. Kä cakɔ mun Gaajaak bi kɔa. Thil mun mi kɔa kɔn wärä mun munda. Jɛn dee lar yieen nɔnɔ. Mun munda. Thil mun mi kɔa kɛ bi mal kɔa bɛ tɛkɛ kɛ.